שטיי מיר שוין יעצט א וואך פאר די הייליגע יום טוב פסח. ר' נתן, ס'איז אמאל געווען פאר פסח, איז געקומען ר' נתן'ס טאכטער, זי האט געהייסן חנה צירל, זי האט זיך אפגערעדט פאר ר' נתן, פאר איר טאטע, אז ס'איז גארנישט דא אויף פסח, וואס וועט זיין? ר' נתן איז געווען זייער ארעם, האט גארנישט געהאט קיין געלט. האט ר' נתן מחזק געווען דער אייבערשטער וועט העלפן, מ'וועט בעטן דעם אייבערשטן אז מ'זאל זוכה זיין צו האבן אויף יום טוב, אויף פסח. שוין, ס'איז געווארן נאך נענטער צו יום טוב פסח. און דעמאלטס פלעגט מען זיך פירן אז מ'פלעגט אנגרייטן וואסער אויף פסח. נישט געווען קיין סינקס, מ'האט געדארפט שעפן, מ'האט אנגעשעפט פאר פסח פעסער וואסער. ר' נתן איז געווען זייער פרייליך, ר' נתן האט געזאגט אז ברוך השם אז וואסער האט מען שוין אויף פסח. אבער זי האט געהאלטן אין איין קרעכצן, ר' נתן'ס טאכטער, מיט וואסער אליינס קען מען נישט האבן קיין יום טוב, מען דארף מצות, מען דארף פלייש, מען דארף פיש, מען דארף עסן. און ר' נתן האט איר מחזק געווען, זארג דיך נישט, דער אייבערשטער וועט העלפן, מען דארף בעטן דעם אייבערשטן. ס'איז געקומען פאר יום טוב, האט זיך איינער פון אנשי שלומינו געטראכט ביי זיך, וואס, ווער ווייסט צו ר' נתן האט עפעס אויף יום טוב? אפשר האט ער גארנישט. איז ער געגאנגען און האט אנגעפילט א גאנצן וואגן מיט עסן, מצות, וויין, פלייש, פיש, וועדזשטעבלס, וואס וואס מען דארף האבן, אייער. און האט עס אריבערגעברענגט צוויי טעג פאר פסח צו ר' נתן. ביים סדר איז ר' נתן געווען זייער פרייליך. אינמיטן סדר איז געקומען שלחן עורך, מען האט געגעסן די סעודה, האט ר' נתן געדאנקט דעם אייבערשטן, א מורא'דיגע נס אז מען איז זוכה, מען קען עסן אזא געשמאקע סעודה. האט ר' נתן געזאגט פאר זיין טאכטער, גלייב מיר, ווען דו ביסט מיר געקומען וויינען אז ס'איז נישט דא קיין געלט, און איך האב דיר געזאגט דער אייבערשטער וועט העלפן, האב איך נישט געטראכט קיין איין מינוט פון דעם תלמיד, צו פון דער וועט מיר העלפן, איך האב זיך אינגאנצן פארלאזט אויפן אייבערשטן, איך האב נישט געטראכט דעמאלטס, אה, מסתם, מסתם האב איך עפעס א פלאץ וואו איך וועל אפשר טרעפן עפעס, איך בעט אבער מסתם איינער וועט שוין ברענגען, איך האב גארנישט אינזין געהאט, איך האב נאר געבעטן דעם אייבערשטן. האט ער ארויסגעברענגט די נקודה אז אזוי דארף מען בעטן דעם אייבערשטן. רבונו של עולם איך דארף אויף יום טוב פסח, רבונו של עולם העלף מיך איך בין געדרוקט, און אז מען בעט דעם אייבערשטן, מען פארלאזט זיך אינגאנצן אויף די אייבערשטער, העלפט די אייבערשטער. ווען א מענטש איז אין א צרה און ער בעט דעם אייבערשטן, העלפט אים דער אייבערשטער. מוהרא"ש שרייבט אין די צוואה, די גאנצע סיבה פארוואס דער אייבערשטער מאכט א צרה פאר א מענטש, ווייל ער וויל זען צו וועם דער מענטש גייט זיך קערן ווען ער האט די צרה. עס גייט דורך אויף א אינגערמאן ארעמקייט אדער אנדערע צרות, יסורים, יעדער מענטש האט זיך זיינע צרות און יסורים וואס גייט אויף אים דורך. די גאנצע סיבה איז נאר ווייל מען וויל זען פון הימל צו וועם גייט דער מענטש גיין, צו וועם גייט זיך דער מענטש ווענדן. וועט ער גיין צו א חבר? וועט ער גיין צו עפעס א עסקן? וועט ער גיין צו איינער זאל אים העלפן? אדער וועט ער גיין צום אייבערשטן? ווען א מענטש פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן און ער גייט צום אייבערשטן און ער בעט די אייבערשטער אויף יעדע זאך, העלפט אים די אייבערשטער. דאס האט דער רבי אונז אויסגעלערנט, דער רבי האט אונז געגעבן א מתנה, התבודדות, אז א מענטש זאל נעמען יעדן טאג אפאר מינוט און זיך אויסרעדן דאס הארץ צו די אייבערשטער אויף די אייגענע שפראך, אונזער שפראך איז אידיש, רעד איך צום אייבערשטן אויף אידיש, איינער שפירט מער באקוועם צו רעדן צום אייבערשטן, זיין שפראך איז ענגליש, רעדט ער צום אייבערשטן אויף ענגליש, איינעמ'ס שפראך איז א אנדערע שפראך, רעדט ער אויף זיין שפראך, איינער רעדט בעסער ספאניש, רעד איך צו די אייבערשטער אויף ספאניש, איינער רעדט רוסיש, רעד איך צו די אייבערשטער אויף רוסיש, וויאזוי רעד איך, וואס רעד איך, וואו רעד איך, וואו דו ביסט, וואס דו דארפסט. פשוט אזוי ווי דו וואלסט ווען געטראפן א חבר און דו וואלסט אים דערציילט וואס ס'גייט אויף דיר דורך. מ'זעט א מענטש האט א צרה און ער טרעפט א גוטע חבר, זאגט ער אים קוק אהער, לאמיך מיט דיר רעדן, דו האסט א השגה, איך האב דיך שוין לאנג נישט געזען, דו ווייסט אויף מיר איז דורכגעגאנגען די לעצטע פאר חדשים, וואס גייט פאר? קום לאמיר זיך אוועקזעצן, לאמיר זיך אוועקזעצן אינדרויסן ערגעץ אין א זייט, און ער הייבט אים אן צו פארציילן זיין גאנצע צרה וואס ער האט, דו ווייסט וואס אויף מיר גייט דורך די לעצטע פאר חדשים? מען טרעפט א חבר וואס מען האט שוין נישט געזען א יאר, קום לאמיר זיך אוועקזעצן ערגעץ אין א זייט, דו ווייסט וואס אויף מיר גייט דורך? און ער הייבט אים אן צו פארציילן, און ער פארציילט אים און פארציילט אים אלע אלעס וואס איז אויף אים דורכגעגאנגען. שוין. חבר געט א קוק אויפן זייגער, שפעט, איך דארף שוין אהיים גיין. זאל מיר נאך רעדן. האסט אים אויסגערעדט דיין גאנצע מעשה, דארף שוין גיין, שפעט געווארן. זאל מיר נאך רעדן. מארגן זעסטו מיר פון דערווייטנס קומען. ווי קען איך דא יעצט זיך ערגעץ אוועקדרייען ווייל איך האב נישט קיין כח יעצט אנהייבן צו זינגען יעצט דא און וויינען. איך האב דאך אליינס מיין לעבן, וואס קען איך דיר, איך קען דיר דאך גארנישט העלפן. אזוי דאס דאס איז די מענטש, דאס זענען מענטשן. וואס טראכט עס ביי דיר? טראכט עס ביי דיר ווען דו טרעפסט א חבר האסט אים שוין נישט געטראפן א יאר, אה, וואס טוט זיך, וואס מאכסטו, אלץ פיין און וואויל, קום לאמיר דיר, הייבט אן שמועסן און הייבט אן וויינען, און דו הערסט אים אויס אזוי, קוקסט אים אן ממש, וואס רעדסטו טאקע אזוי גייט אויף דיר דורך? כ'האב גארנישט געוואוסט, וואס? ביסט שוין נישט חתונה געהאט? וואס ביסט שוין צוטיילט? ביסט שוין נאכאמאל חתונה געהאט? שוין נאכאמאל? שוין נאכאמאל צוטיילט? וואס מיט דיינע קינדער? מינוט, אה, ס'איז שפעט, איך דארף שוין גיין. גיט א קוק אויפן זייגער, איך דארף שוין גיין. זאל מיר נאך רעדן. בלייבסט אזוי אנגעפאטשט. וואס? דער מענטש האט שכל, גיי איך צום אייבערשטן, דער אייבערשטער וועט נישט זאגן, אוי, דארף שוין גיין, איך גיי צו די אייבערשטער, רבונו של עולם, ס'גייט מיר דורך א שווערער לעבן, דו ווייסט וואס מ'גייט דורך לעצטנס, כ'בין אזוי צעבראכן, כ'בין אזוי צעקלאפט, צו וועם זאל איך גיין, ווער קען מיך פארשטיין, ווער קען מיך העלפן, ווער אינטערעסירט וואס, אפילו איך וועל שוין יא טרעפן א חבר וואס האט יא רחמנות אויף מיר, אבער וואס קען ער, וואס קען ער מיר העלפן? דער רבי האט געזאגט, אל תבטחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. זאגט יעדן טאג ביים דאווענען, אל תבטחו בנדיבים, פארלאז דיך נישט אויף א אויף א נדיב, א גוטער חבר, אויף איינער וואס א עסקן, בבן אדם שאין לו תשועה, בפשטות מיינט עס אז שאין לו תשועה ווייל ער קען דיך נישט העלפן, עס איז נישטא קיין ישועה, ער קען דיך נישט העלפן. זאגט דער רבי אל תבטחו בנדיבים נאך אסאך שטערקער, פארלאז דיך נישט אויף א מענטש, בבן אדם שאין לו תשועה, ווייל ווען ער האט א צרה קען ער זיך אליינס נישט העלפן. נו וואס זאל איך גיין צו א חבר פארציילן פאר א חבר וואס גייט אויף מיר דורך? ער וועט מיך אויסהערן נאכדעם און זאגן שוין, דארף שוין גיין, זאל מיר נאך רעדן. סאו וואס זאל איך יעצט טון? איך האב נישט וואו אהיים צו גיין, איך האב נישט וואו צו גיין. זאל לאמיר זאגן א מענטש האט א אנדערע, יעדע מענטש האט, א מענטש פילט נישט גוט. וואס זאלסטו פארציילן פאר דיין חבר אז דו פילסט נישט גוט און דו האסט עפעס א אינפעקשאן און דו האסט עפעס א זאך וואס מען ווייסט נישט וואס ס'איז. וואס קען ער דיך, ער וועט דיך אנקוקן, די מערסטנס ער קען דיר זאגן, ווייסט, פרוביר דעם דאקטער. שוין, דארף אהיים גיין, זאל מיר נאך רעדן. שוין, בלייבסטו, בלייבסטו ווייטער מיט דיין פראבלעם. דער מענטש מוטשעט זיך מיט א קינד, און די קינד האלט נישט ביים מיטגיין מיט זיין וועג, גייט אויף א צווייטע וועג. דו ווייסט גייט אויף מיר דורך, דו ווייסט מיין זון איז איז אראפגעפאלן, דו ווייסט מיין זון לייגט נישט קיין תפילין, דו ווייסט מיין טאכטער איז האט שלעכטע חבר'טעס. טאקע? שוין, דארף שוין גיין. זאל מיר נאך רעדן, זאל מיר נאך רעדן. שוין, וואס דען, וואס נאך קען ער דיר טון? לאמיר זאגן אפילו ער וויל דיר טאקע טון, וואס זאל ער זאל שטארבן פאר דיך? ער מוז דאך אהיים גיין צו זיין ווערטשאפט, צו זיין ווייב און קינדער, ניין? בלייבסטו אזוי מיט דיין פעקל, בלייבסטו מיט דיין צרה. פאלגסטו די רבי, הייבסט אן מאכן די עצה פון התבודדות, שוין, קיינער וועט דיר נישט ווייזן די זייגער, ס'איז שוין שפעט, איך קען שוין נישט, איך גיי צו די אייבערשטער נאכאמאל, און איך בעט נאכאמאל די אייבערשטער, און איך בעט נאכאמאל די אייבערשטער, באשעפער העלף מיך, איך האב א פראבלעם, באשעפער העלף מיך, איך האב א צרה, באשעפער העלף מיך, צו וועם זאל איך רעדן, באשעפער העלף מיך, צו וועם זאל איך גיין, באשעפער העלף מיך, ווייז מיך די וועג, געב מיר א עצה. דער רבי האט אמאל געהערט ווי עס איז געווען א מנין, אדער איינער געדאווענט ביחידות, כ'ווייס נישט וואס ס'איז געווען, מ'האט געהערט ווי א מענטש דאווענט מעריב, דער רבי האט געהאלטן מיטן רעדן מיט מיט תלמידים און מ'האט געהערט ווי איינער דאווענט, השכיבנו השם אלקינו, התקנו בעצה טובה מלפניך ושאינו מרע למשמעך האט דער רבי געזאגט, דו הערסט וואס ער זאגט יעצט? ותקננו בעצה טובה מלפניך, דאס כאפט מען נישט, דאס איז נישט קיין פארט פון די דאווענען וואס מ'זאגט אזוי שנעל, דא דארף מען מאכן א סטאנציע, א סטאפ, ווייסט א טרעין פארט, נאכדעם איז דא א סטאנציע, סטאפ, מ'ווארט. די עולם גייט ארויף, נאכדעם פארט מען, פארט מען, פארט. דא איז א סטאנציע, ותקננו בעצה טובה מלפניך, באשעפער, געב מיר א עצה, איך דארף א עצה. איך דארף א עצה, איך בין א אובד עצות, איך בין פארלוירן, העלף מיך. דאס איז אזא מתנה, אזא געשמאקע זאך וואס א מענטש, אז א מענטש טוט עס, האט א אנדערע לעבן, ווייל יעדע זאך וואס עס גייט אויף אים דורך, יעדע שוועריגקייט, ער געבט עס ארויס, נישט ער האלט עס אינעווענדיג און ס'עסט אים אויף און ס'עסט אים אויף און. און ס'ברענגט אפילו דאקטוירים זאגן היינט ס'דא מחלות וואס מענטשן נעבעך ליידן אויף די מאגן, אולסער, קאלייטיס, נאך א נאמען, פארגעסן די דריטע נאמען, קראונס, פון וואס קומט עס? זאגן די דאקטוירים ס'קומט פון עסן נישט, עסן נישט, מ'עסט זיך. מענטש האט א פראבלעם, ער עסט זיך אויף. ס'דא מענטשן וואס זענען מער בטבע ארויסרעדערס, ס'דא מענטשן וואס זענען פארמאכט, און דאס עסט רחמנא לצלן אויף די גאנצע קישקע, און ס'הייבט אן ווערן אויסגעשלאגן אינעווענדיג, און נאכדעם ווען מ'עסט, דאס טארסטו נישט עסן, דאס דאס עסן, עסטו רחמנא לצלן נישט קענען ארויסגיין, עסטו ארויסגיין עסטו שפרינגען, עס איז ממש מורא'דיגע יסורים, זייער אסאך מענטשן ליידן אויף דעם, זאגן די דאקטוירים אז דאס קומט פון זיך עסן. און א מענטש ווייסט פון התבודדות, יעדע זאך וואס גייט אויף מיר דורך פארצייל איך פאר די אייבערשטער, און איך זאג עס אויס פאר די אייבערשטער, איך דארף פרנסה, איך דארף אויף פסח, הייליגער באשעפער העלף מיך, איך דארף אויף יום טוב, הייליגער באשעפער מאך א נס, מאך א נס, דער אייבערשטער איז זייער גרויס, דער אייבערשטער, ביים אייבערשטער איז נישט קיין חילוק צו ער קען דיר געבן א דאלער, צו ער קען דיר געבן 1000 דאלער, צו ער קען דיר געבן 100,000 דאלער, וויפיל דו דארפסט, צו ער קען דיר געבן א מיליאן דאלער, וויפיל דו דארפסט, וואס דו דארפסט, אז דו וועסט בעטן דעם אייבערשטן וועסטו האבן. דאס איז די גאנצע פסח, דאס איז די גאנצע הגדה. מענטשן, עס גייט זיך פירן מסתם אלע אינגעלייט וועלן פירן די סדר ביי זיך אינדערהיים, און מען זוכט תורות וואס צו פארציילן, מען דארף נישט קיין תורות, די הגדה דאס איז די גרעסטע תורה, דאס איז די שענסטע תורה. פלעין נאכאמאל און נאכאמאל אז די אידן זענען געווען אין מצרים און די אידן האבן געהאט צרות, און וואס האבן זיי געטון? און זיי האבן געשריגן צום אייבערשטן ונצעק אל ה' אלוקינו אלוקי אבותינו, מען האט געשריגן צו די אייבערשטער און די אייבערשטער ויוציאנו ה' אלוקינו משם ביד חזקה, די אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון דארט. דאס איז די גאנצע סיפור, דאס איז די גאנצע מעשה, שטייט אין די הגדה איז געדרוקט א שטיקל זוהר פון פרשת בא, אסאך אידן פירן זיך דאס צו זאגן פאר מען הייבט אן, פאר מען גייט פארציילן די מעשה פון סיפור יציאת מצרים, פקידה בתר דא לספר בשבחא דיציאת מצרים, נאך א מצוה רעכנט אויס דער זוהר הקדוש גייט רעכנט דארט אויס די מצוות, נאך א מצוה פקידה בתר דא. וואס די קומענדיגע מצוה פארציילן די מעשה פון סיפור יציאת מצרים, א מורא'דיגע שטיקל זוהר, ס'פלאמט אויף א מענטש'ס הארץ, ווער ס'קען נישט אראמיש, מסתם איז עס דא אין טייטש, קען מען זען די טייטש אונטן, זייער א שיינע, זייער א שיינע שטיקל זוהר, זייער א א לעכטיגע שטיקל זוהר, פרעגט דארט די זוהר הקדוש, פארוואס דארף מען פארציילן די סיפור יציאת מצרים? פארוואס דארף מען עס פארציילן? דער אייבערשטער ווייסט אלעס וואס איז געווען, דער אייבערשטער ווייסט אלעס וואס ס'איז, און דער אייבערשטער ווייסט אלעס וואס גייט זיין. וואס דארף מען פארציילן די סיפור יציאת מצרים? אויב א מענטש מאכט א סדר פאר זיך אליינס, האט נישט נישט קיין ווייב, האט נישט קיין קינדער, פארציילט אליינס די מעשה. דארף ער אויך, איז אויך דא א מצוה צו פארציילן די סיפור יציאת מצרים פאר'ן אייבערשטן. דער אייבערשטער ווייסט דאך אלעס. זאגט דער זוהר הקדוש, א משל צו א קעניג וואס יעדע מאל מען לויבט אים, ווערט דער קעניג שטערקער. וואס איז א קעניג א קעניג? אז ער האט מענטשן וואס האלטן אים פאר א קעניג. זאגט דער זוהר הקדוש די זעלבע זאך, כביכול דער אייבערשטער, ווען א איד פארציילט די ניסים וואס דער אייבערשטער טוט, ווערט דער אייבערשטער געגרויסט, שטערקער. איז ברוך השם לעולם אמן ואמן לייגט מען אריין. מען לייגט אריין, מען דארף קוקן ווייטער וואס שטייט אין זוהר. וועסטו קוקן אין זוהר הקדוש פרשת בא וואס שטייט ווייטער, די זעלבע זאך איז א חיוב אויף א מענטש צו פארציילן כסדר די ניסים וואס דער אייבערשטער טוט מיט אים. מעשות פון תפילה, איך האב געדארפט א ישועה, איך האב געבעטן די אייבערשטער און די אייבערשטער האט מיר געהאלפן. די זעלבע חיוב, א מצוות עשה, צו פארציילן מעשות פון תפילה, איך האב געדארפט א ישועה און איך האב געבעטן די אייבערשטער הייליגער באשעפער העלף מיך, און דער אייבערשטער האט מיך געהאלפן. פון א קליינע קליינע מעשה ביז א גרויסע מעשה, איך האב געדארפט צאלן מיין גראסערי אויף שבת און די אייבערשטער האט מיך געהאלפן, איך האב געדארפט א גוי'טע אויף יום טוב און ס'האט זיך נישט געהאלטן, ווייסט די גוי'טע טויג נישט און דאס טויג יא, א צווייטער האט עס אוועק גענומען, אונז האמיר געבעטן די אייבערשטער באשעפער העלף אונז זאל מיר האבן א איינער וואס קלינט און איינער וואס קען העלפן אין שטוב, פשי עס איז אנגעקומען פון הימל אראפגעקומען עפעס א פרוי, ממש א ממש א ישועה, אה! א מעשה פון תפילה פארציילן פאר יעדן איינעם, דו ווייסט? יעצט האמיר א מורא'דיגע מעשה פון תפילה, יעצט האמיר געדארפט האבן איינער זאל העלפן אין שטוב, יעצט האמיר געבעטן דעם אייבערשטן, יעצט מען דארף האבן עפעס א צווייטע זאך אויף א יום טוב, און ווי האט זיך צובראכן די וואש מאשין, האט זיך צובראכן די דרייער, און אונז האמיר געבעטן די אייבערשטער, די אייבערשטער זאל אונז העלפן, און די אייבערשטער געהאלפן, מען האט עס פארראכטן, די אייבערשטער געהאלפן ס'ארבעט, און די אייבערשטער געהאלפן ס'איז אנגעקומען א נייע, און דאס פארציילט מען פאר יעדן איינעם, דאס פארציילט מען פאר א ווייב, פאר קינדער, בפרט בפרט אין שטוב איז זייער שווער צו. א אינגערמאן האט מיר אמאל געזאגט אז ער ווייסט נישט זיין ווייב עפעס האט עפעס נישט קיין געפיל אין רבי'ן, פרובירט צו מאכן א שיעור מיט איר ליקוטי מוהר"ן, זי פארשטייט נישט. זאג איך אים, דו לערנסט מיט דיין ווייב ליקוטי מוהר"ן? דו דארפסט א דאקטער, וואס איז מיט דיר? דו פארשטייסט ליקוטי מוהר"ן? זאג מיר באמת, דו פארשטייסט ליקוטי מוהר"ן? און אויב דו פארשטייסט ליקוטי מוהר"ן גייסטו נעמען דיין ווייב און מסביר זיין די ליקוטי, זי ווייסט נישט וואס דו ווילסט פון איר. פאר דיין ווייב וועסטו פארציילן אזא מעשה וואס מען קען פארציילן פאר א דרויסנדיגע מענטש, דו ווייסט? איך האב געדארפט א נס, און איך האב געבעטן דעם אייבערשטן, אזוי פלעין האב איך געבעטן, רבונו של עולם העלף מיך, אפילו נישט רבונו של עולם, איך האב געזאגט הייליגער באשעפער העלף מיך. איך פיל נישט גוט, איך בין אביסל דיזי, העלף מיך איך זאל מיך פילן גוט, wow, און איך האב מיך אנגעפאנגען גוט צו פילן, און הייליגער באשעפער העלף מיך אויף דעם, און דער אייבערשטער האט מיך געהאלפן. דאס כאפט יעדער, דאס כאפט א ווייב, דאס כאפט קינדער, און זיי ווערן א part פון דעם, און זיי הייבן עס אויך אן צו טון. דאס איז די מצוה, דאס דא זעט מען פסח, מען לערנט אויס פאר יעדן איינעם זאלסט וויסן, דו קענסט ארויסגיין פון מצרים, דו קענסט ארויסגיין פון דיין מצרים, מצרים איז מיצר ים, די מח ווערט אנגערופן ים. דארפטס נישט איינשלאפן, איך לערן נישט קיין קבלה מיט ענק, הערטס אויס נאר די איין ווארט, די מח ווערט אנגערופן ים. Okay, מסכים? די מח ווערט אנגערופן ים. ים החכמה. שוין. מיצר מיינט צוקוועטשט. מצרים מיינט מיין קאפ איז מיר צוקוועטשט. כ'זע נישט קיין וועג וויאזוי איך גיי גיי ארויסגיין פון מיין פלאנטער. איך זע נישט קיין וועג וויאזוי איך גיי האבן פרנסה. כ'האב פרובירט שוין, דו ווילסט נישט וויסן וויפיל ארבעטן כ'האב פרובירט און וויפיל זאכן. ס'גייט מיר נישט. דאס מיינט מצרים. מיין קאפ איז מיר צוקוועטשט. דין. מוהרא"ש האט אמאל געזאגט ביים שיעור, וואס הייסט כ'האב דינים? המתקת הדין, וואס הייסט כ'האב דינים? די מח איז מיר דין. כ'ווייס נישט, איך וועל שוין נישט האבן קיין ישועה, איך וועל שוין נישט טרעפן קיין שידוך, איך וועל שוין נישט האבן קיין שלום בית, איך וועל זיך שוין נישט אויסקומען מיט, יעדער איינער מיט זיין, מיט זיינע צרה איז מצרים, און די אידן זענען ארויס פון מצרים. און איך קען אויך ארויסגיין פון מצרים, און אין יעדן דור בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, יעדן דור גייט מען ארויס פון מצרים, נאר וואס דען, ס'דא מענטשן וואס זיי ווילן נישט ארויסגיין פון מצרים, אין מצרים אליינס שטייט וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, א פיפטל זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, איינער פון די פשטים, א פיפטל, דאס 600,000 אידן זענען ארויס פון מצרים, דאס איז א פיפטל וויפיל ס'איז געווען, איז געווען בערך 2.5 מיליאן, 2,400,000, וואס האבן נישט געוואלט ארויסגיין פון מצרים. און ביי מכת חושך איז געווען חושך אזוי פינסטער די מצריים האבן גארנישט געקענט טון, זיי האבן זיך נישט געקענט רירן, דעמאלטס זענען זיי אויסגעשטארבן, די אייבערשטער האט נישט געוואלט אז די מצריים זאלן זען אז אידן ווילן נישט ארויסגיין, און דעמאלטס האט מען זיי אלע באערדיגט. און דעמאלטס נאכדעם וואס איז געווארן צוריק נאך חושך זענען די אידן ארויסגעגאנגען פון מצרים, 600,000 אידן זענען ארויס פון מצרים מיט משה רבינו, אנדערע האבן געשריגן ניין, יעצט בלייבן מיר שוין דא, קען נישט גיין, וואו וועסטו גיין, וואו וועסטו האבן א ישועה, וואו וועסטו געהאלפן ווערן? דאס האט רבי נתן געזאגט פאר זיין טאכטער, גלייב מיר ווען דו ביסט מיר געקומען וויינען דו האסט נישט קיין געלט אויף פסח און איך האב דיר געזאגט דער אייבערשטער וועט העלפן, איך האב נישט געטראכט איך האב עפעס איינעם פון אנ"ש וועט מיר קומען העלפן, און איינער פון, איך האב געטראכט נאר פון די אייבערשטער, און די אייבערשטער האט געהאלפן. און די אייבערשטער האט געהאלפן. שוין פארציילט די מעשה, א איד האט נישט געהאט קיין געלט אויף פסח, און זיין ווייב האט אים געזאגט, גיי צום בעל שם הקדוש, דער בעל שם טוב האט דיר געגעבן א ברכה, מען דארף גיין צו א צדיק. ער האט נישט געגלייבט אין בעל שם טוב, אבער האט נישט געהאט קיין ברירה, איז ער געגאנגען. זאגט אים דער בעל שם טוב זכותו יגן עלינו, קוק אהער, מען האלט שוין פאר יום טוב, יעצט גיי בארג געלט, און קויף איין מצות מיט עסן מיט קליידונג, גיי קויף אלעס איין. ס'וועט קומען פסח ביינאכט בשעת די הגדה ביי ונצעק אל ה' אלקי ואלקי אבותינו, דארט וועסטו מאכן א stop, א סטאנציע, אזוי די הגדה זאגט מען, מ'וויל שוין אנקומען צו שלחן עורך, מ'זאגט, מ'זאגט, דארט זיך אפשטעלן, און זאלסט שרייען מיט דיין ווייב און קינדער, באשעפער, אונז דארף מיר א נס, באשעפער, דאס איז אלעס געבארגטע געלט, באשעפער, אונז דארף מיר א נס, העלף אונז, וועסטו זען דער אייבערשטער וועט דיר העלפן. דער איד האט זיך אונטערגעלייגט, ביי אים איז דאס נישט געווען קיין. ער האט געמיינט א מופת פון א רבי, מען גייט צו א רבי, מען זעט די מופת אויף די סעקונדע. דארף דאך האבן אמונת חכמים. ער איז אהיים געגאנגען, די ווייב פרעגט אים, וואס האט דער בעל שם טוב געזאגט? זאגט זאגט ער, דער בעל שם הקדוש האט געהייסן בארגן געלט. אויך מיר א רבי, דאס איז א מופת. זי איז געלאפן בארגן געלט, איינגעקויפט פאר יום טוב. און דער איד איז געזיצן ביים טיש, ס'איז געווען א גוטע mood. האט ער געטראכט לאמיך פאלגן דעם צדיק. זיי געקומען צו ונצעק אל ה' אלקי אבותינו, האבן זיי זיך אפגעשטעלט און ער האט געזאגט, טייערע קינדער, טייערע ווייב, קוק אהער, אין מצרים זענען די אידן געווען אזוי ביטער פארשקלאפט און פאר אונטערדרוקט פאר די גוים, פאר פרעה, און זיי האבן געשריגן צום אייבערשטן, לאמיר אונז אויך שרייען צום אייבערשטן, מען האט אנגעפאנגען שרייען, הייליגער באשעפער העלף, אונז דארף מיר א נס, הייליגער באשעפער העלף, אונז דארף מיר א ישועה, אונז האבן מיר נישט קיין פרנסה, אונז האבן מיר נישט קיין עסן, ס'איז אלעס געבארגטע געלט, אלעס אויף credit cards, אלעס איז א שפיל, אונז דארף מיר, דארף מיר א ישועה, מען האט אזוי געשריגן און געשריגן און געשריגן און געשריגן, ביז. די ישועה איז אנגעקומען, א גוי האט אריינגעקלאפט, און האט א גאנצע זאק מיט געלט, און ער זאגט אים, קוק אהער, איך האב זיך צוקריגט מיט מיין ווייב, און איך האב איר געהארגעט, באלד וועט מען מיך ארעסטירן, איך מוז אנטלויפן, האב איך צוזאמגעפאקט די גאנצע פארמעגן וואס איך האב, איך דארף אנטלויפן, קענסט נוצן פון די געלט ווען איך וועל צוריקקומען, איך ווייס נישט ווען איך וועל צוריקקומען, וועל מיך שוין פאררעכענען. פרעגט ער אים וואס ביסטו געקומען עפעס פונקט צו מיר? זאגט ער ווייל איך האב געהערט דא קולות איבעראל, בין געגאנגען אלץ איז שטיל, איך האב נישט געוואלט אויפוועקן קיין מענטשן. האט ער שוין געזען די נס וואס דער אייבערשטער האט געמאכט מיט אים, ווייל ער האט געשריגן צום אייבערשטן, אז מען שרייט צום אייבערשטן, רבונו של עולם איך דארף א ישועה, רבונו של עולם איך דארף א נס, מען מוז אלעס פארציילן פארן אייבערשטן, פארן אייבערשטן טאר מען גארנישט באהאלטן, וואס האסט געטון און וואס דו טראכסט און וואס דיינע מחשבות און אלעס. אלעס, ווי נאך און נאך, אלעס, מען טאר גארנישט באהאלטן פאר קיין בושה, איך שעם מיך דאס צו זאגן, אלעס פארציילן, פארציילן, א מענטש פאלט נעבעך אראפ אין עבירות און איז טאקע פארשקלאפט פאר פרעה מצרים, זאג עס פארן אייבערשטן, רבונו של עולם וואס זאל איך טון, איך קוק שמוץ, איך פארברען מיך מיינע אויגן, איך האב א אויסגעברענטע קאפ, האב אויף מיר רחמנות, רבונו של עולם, בפרט א אינגערמאן וואס האט שוין זוכה געווען, האט חתונה געהאט, ס'איז א קשיא? האסט שוין חתונה געהאט, האסט שוין חתונה געהאט, וואס זוכסטו שמוץ, וואס פאר, וואס געסטו אוועק דיין לעבן פאר א תאוה'לע פון פופצן מינוט, דער רבי זאגט אז א מענטש איז גרייט צו פארלירן די וועלט און יענע וועלט פון א תענוג פון פופצן מינוט, פופצן מינוט קוקט ער נעבעך רחמנא לצלן גארביטש, און ער ווייסט אליינס ביי זיך ער גייט גארנישט האבן פון דעם, ער ווייסט אליינס ביי זיך אז ס'איז א דמיון, ער ווייסט אליינס ביי זיך אז ער פארברענט זיך זיין קאפ, ניין לאמיך קוקן לאמיך קוקן, ער איז אזוי אדיקטעד צו דעם, און אזוי פארקויפט פאר דעם, אינעווענדיג ער איז אין דעם ממש א קנעכט פאר פרעה, נו וואס איז די עצה? בעט דעם אייבערשטן יעדן טאג, רבונו של עולם איך וויל נישט קוקן קיין שמוץ, רבונו של עולם איך וויל נישט טראכטן קיין שמוץ, איך וויל נישט, איך וויל נישט זיין א קנעכט פאר פרעה, איך וויל זיין א ערליכע איד, איך וויל גיין אין שול יעדן טאג דאווענען שחרית מנחה מעריב, דער רבי זאגט אז מען קוקט מאוויס, אז מען קוקט שמוץ, האט מען נישט קיין געפיל צו דאווענען, אזוי זאגט דער רבי ליקוטי מוהר"ן, צו קוקן אין סימן נ', אז ווער ס'איז פוגם אין פגם הברית, די דאווענען ביי אים איז אים א אפקומעניש, מים מרירים, ביטער, ביטער, אזוי ווי דו געבסט פאר א מענטש ביטערע וואסער, ביטערע מעדעצין, ממש ער דרייט זיך ארויס פון דעם, ער וויל עס נישט טרינקען, און עס, אקעי, מען מוז, מען מוז, מען מוז, ווי קען איך אנטלויפן, ווי קען איך שוין אוועקגיין פון דעם? און ווען א מענטש איז מתקן פגם הברית זאגט דער רבי, איז דאווענען פאר אים מים מתוקים, א זיסע טרינק, א מענטש קויפט זיך נאכאמאל א ווייטעמין וואטער און נאכאמאל א ווייטעמין וואטער, קודם מענטשן מיינען אז ס'איז עפעס געזונט, ס'איז ווייטעמין, ס'איז א שפיל, ס'איז צוקער, געבן א גוטע נאמען ווייטעמין וואטער, און מען קויפט נאך און טרינקט צוקער, אבער ס'איז געשמאק, ס'קומט זומער איך בין הייס, נאך נאך צוקער און נאך צוקער, ס'איז מים מתוקים, א זיסע וואסער, א זיסע טרינק. א מענטש קויפט זיך א גוטע טרינק נאכאמאל און נאכאמאל יעדע פאר מינוט, נאך א קען סאודע, נאך א קען סאודע. זאגט דער רבי ווען א מענטש פאררעכט פגם הברית, וויאזוי פאררעכט מען פגם הברית? מ'קען דאך נישט אין איין סעקונדע פאררעכטן די גאנצע פגם הברית. מ'בעט דעם אייבערשטן אויף דעם יעדן טאג, רבונו של עולם איך וויל זיין א ערליכע איד, איך וויל ארויסגיין פון מצרים. א איד איז אמאל געקומען צו ר' נתן און געפרעגט וואס וועט זיין אויף פסח, האט נישט קיין געלט אויף פסח, האט אים ר' נתן געזאגט אויף פסח וועט זיין. סוף כל סוף, כ'מיין, יעדער איינער זיצט ביי א סדר טיש, מיט מצות, און מיט פיש, און מיט פלייש, ס'איז דא אידן טוען מורא'דיגע חסד, דער ברענגט פאר אים מצות, און דער ברענגט פאר אים פלייש, און דער ברענגט פאר איינעם פיש, מען טיילט פאר מענטשן עסן, למעשה עס קומט פסח, אלע זיצן ממש ווי קעניגן. האט אים רבי נתן געזאגט, זארג זיך נישט ווי דו וועסט האבן אויף פסח, פרעג ווי נעמט מען דעם פסח אליין. ווי נעמט מען דעם פסח אליין? פסח איז פה סח, דער אר"י הקדוש זאגט אז פסח, פסח איז פה סח, די מויל האט אנגעפאנגען שמועסן, פה, די מויל, סח, שמועסט, א מענטש הייבט אן רעדן צום אייבערשטן, רבונו של עולם איך האב דיך ליב, רבונו של עולם איך וויל קיינעם נישט מקנא זיין, רבונו של עולם העלף מיך, איך דארף א ישועה, באשעפער העלף מיך, העלף מיך, ווארף מיך נישט אוועק, האב אויף מיר רחמנות, איך האב טאקע געטון שלעכטע זאכן, אבער איך וויל זיין גוט, איך וויל זיין וואויל, הער נישט אויס די יצר הרע וואס ער רעדט אויף מיך, איך טו עבירות אבער איך וויל עס נישט טון, איך וויל עס נישט טון, זאג עס ארויס, זאג ארויס דיין ווילן, זאג ארויס דיין ווילן, דאס איז אפילו מען זאגט א מענטש האט א ווילן אין זיך, זאגט דער רבי ר' נתן זייער אסאך פון דעם אז מען דארף ארויסזאגן די ווילן, ס'איז נישט גענוג, ס'איז נישט גענוג פלעין אז דו האסט די ווילן אין זיך, מען דארף ארויסזאגן די ווילן, רבונו של עולם איך וויל זיין גוט, איך וויל נישט טון קיין שמוץ, איך וויל נישט טון קיין עבירות, העלף מיך, וואס זאל איך טון, איך פיל איך בין געבינדן אין תפיסה, איך בין געבינדן אין תפיסה, איך בין געבינדן פאר די יצר הרע. מען זאגט ביי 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 הלל. אנא ה' כי אני עבדך, אני עבדך, אני עבדך, איך בין דיין קנעכט, בן אמתך, פתחת למוסרי, עפן שוין אויף די שטריקן, בינד אונז שוין אויף אין גלות. וואס איז פשט פון דעם? האב איך אמאל געהערט זייער א שיינע ווארט אז ס'איז געווען א איד וואס האט קיצור ער האט געטענה'ט מ'האט אים גע'גנב'עט, מ'האט אים גע'גנב'עט זיין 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 ער האט געהאט עפעס א פעט אינדערהיים, איך ווייס עפעס א בעל חי, מ'האט אים גע'גנב'עט. און ער איז געגאנגען צום צום בית דין, ער איז געגאנגען צום שופט, און דער גוי וואס האט געהאט דעם פעט, די די בעל חי, האט געטענה'ט ס'איז זיינס, און דער געטענה'ט אז ס'איז זיינס. נו, וויאזוי קען מען וויסן וועמען ס'איז? האט דער איד געזאגט פאר דעם פאר דעם שופט, קוק אהער, די די פעט איז געבינדן, בינד אים אויף די שטריקעלעך, קוק צו וועם ער וועט לויפן, וועסט דאך שוין זען וועמען ס'איז. האט אים אויפגעבינדן די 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 שטריק פון די פיס, און די פעט איז געלאפן גלייך צו דעם בעל הבית. דאס זאגט מען פארן אייבערשטן, איך בין דיין קנעכט, אני עבדך בן אמתך, אבער איך זע דיך נישט, ביסט דאך נישט מיין קנעכט, איך זע דיך דו גייסט טון אלע נארישקייטן, העלף מיך, בינד אויף די שטריק, איך בין איך בין פארבינדן פארן יצר הרע, איך וואס זאל איך טון, איך בין איך בין אדיקטעד צו דעם, וויאזוי דו ווילסט עס אנרופן, איך איך ליג אזוי ראשו ורובו אין נעבעך אין מיינע תאוות, וואס זאל איך טון? בינד מיך אויף, בינד, העלף מיך, העלף מיך רבונו של עולם, העלף מיך, ווי מער א מענטש געוויינט זיך צו און ער בעט דעם אייבערשטן און ער רעדט צו די אייבערשטער, גייט ער ארויס פון מצרים, גייט ער ארויס, איך זאג יעדע יאר ביי די סדר נאכט זאג איך פאר מיינע קינדער, די קליינע קינדער, טאטי ביסט אויך געווען אין מצרים? זאג איך יא איך בין געווען אין מצרים, איך בין געווען אין מצרים, און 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 דער רבי האט מיך ארויסגענומען פון מצרים, דאס איז, אונז האבן דאך טאקע צו פארציילן א סיפור יציאת מצרים. מען זעט די אלע וואס האבן זיידעס, די אלע וואס האבן זיידעס, נו, גייט מען צו א עלטער זיידע צום צום סדר און און ס'גיסט זיך אים טרערן פון פרייד, ער איז געווען אין אוישוויץ, און ער זיצט ער זיצט ביי א טיש מיט קינדער און אייניקלעך און ער וויינט צום אייבערשטן, ער דאנקט דעם אייבערשטן, ער האט געקענט חלומ'ען פאר זיבעציג יאר צוריק אז ער וועט זיצן דא ווי א מלך מיט קינדער און אייניקלעך און אור אייניקלעך, זיי האבן וואס צו פארציילן. פרעג איך איינעם, וואס וואס וועלן די אינגעלייט פון היינט קענען פארציילן ווען זיי וועלן זיין זיידעס? וואס וועסטו קענען פארציילן? וואס וועסטו זיצן ביים סדר, וואס וועסטו פארציילן? אין די יונגע יארן איך געהאט א אייפאון און איך האב געוואטשט מאוויס און וואס וועסטו פארציילן? אבער אונז האמיר וואס צו פארציילן, אונז זעמיר ארויס פון מצרים, אונז זעמיר אנגעקומען צום רעבן, אונז זעמיר אנגעקומען צו משה רבינו צו די צדיק, און פארדעם בין איך געווען פארשקלאפט, איך האב נישט געוואוסט וואס א לעבן איז, איך האב נישט געוואוסט וואס הייסט א איך האב נישט געוואוסט וואס א ווייב איז, איך האב נישט געוואוסט וואס א טאטע איז, איך האב נישט געוואוסט וואס א מאמע איז, און דער רבי האט מיך אויסגעלערנט מען דארף מכבד זיין א טאטע, מען דארף מכבד זיין א מאמע, דער רבי האט מיך אויסגעלערנט שכל, דער רבי האט מיך אויסגעלערנט וואס א ווייב איז, מען דארף נישט ענטפערן אין שטוב, מען דארף נישט ענטפערן, ס'איז גארנישט, יעצט ליינט מען די נשיא נאכאמאל און נאכאמאל, כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת, כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת, מוהרא"ש נאכגעזאגט פון די הייליגע צדיק ר' מאיר'ל פרעמישלאנער זכותו יגן עלינו, כף איז פשטות א לעפל, אבער כף מיינט אויך כפיפה. כף אחת, בייג זיך איין דעם קאפ. יעדע בייג, כף אחת א בייג, איין בייג, איז שוין עשרה זהב מלאה קטורת. אז א מענטש בייגט זיך איין אין שטוב, און ער בייגט איין די קאפ אין שטוב, און שוין, איך דארף נישט זיין גערעכט, איך דארף נישט זיין גערעכט. אבער איך בין גערעכט! איך דארף נישט זיין גערעכט. ס'איז נישט די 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 אישו דא איז נישט ווער ס'איז גערעכט און ווער ס'איז נישט גערעכט. מ'זעט אז צוויי מענטשן ווילן נאר זיין גערעכט, בדרך כלל קענען זיי נישט האבן קיין לעבן. א קאפל קומט צו איינער וואס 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 ווייסט פון זיין חיות ער זאגט וואס ער קען שלום בית ער קען מאכן שלום בית. צוויי מענטשן, די מאן און ווייב, ביידע זענען גערעכט און יעדער וויל נאר טענה'ן זיי זענען גערעכט, נישטא וואס צו טון. נישט דא וואס צו טון, צוויי גערעכטע מענטשן קענסטו גארנישט טון, צוויי מענטשן וואס ווילן וואס זענען גערעכט קענסט גארנישט טון, אויב איינער איז גרייט זיבעציג יאר נישט צו זיין גערעכט, אה, קען דא זיין א מערידזש, אויב די מאן און ווייב ביידע ווילן זיין גערעכט, ס'איז א שאד, אין ארץ ישראל זאגט מען חבל על הזמן, ס'איז א שאד די צייט, ס'איז א שאד צו מאלן וואסער, ווייל זיי וועלן אהיים גיין און ער איז גערעכט און זי איז גערעכט און זי איז גערעכט און ער איז גערעכט און ער איז גערעכט און זי איז גערעכט, נישט דא וואס צו טון. אויב איינער איז מסכים, איך בין נישט אינטערעסירט צו זיין גערעכט, זי איז גערעכט, זי איז גערעכט, איך וויל אבער צוריק גיין, זי איז גערעכט, איך וויל נישט זיין גערעכט, איך בין די פראבלעם, אקעי? איז שוין דא מיט וועם צו גיין צום טיש. אדער אז זי זאגט, דאס איז שוין א גאר קלוגע פרוי, ווייל א פרוי וואס זי דארף, א פרוי דארף טאקע זיין גערעכט, אזוי זאגט דער רבי, דער רבי זאגט, זאל קוקן אין ליקוטי מוהר"ן. כ'האב געזאגט פאר א אינגערמאן, וואס האסטו? האסטו א סמארטפאון? יא, וואס איז דיין סקרין סעיווער? האסט א גרויסע סקרין, קענסט דאך אריינלייגן א גאנצע, וואס איז וואס איז דיין סקרין סעיווער? כאפ א פיקטשער פון די תורה, און דאס זאל זיין דיין סקרין סעיווער. קליינע תורה פון רבי'ן. אדער קענסט עס מאכן. מ'קען מאכן א פיקטשער אז ווען מ'קאלט פון שטוב. קומט ארויף די תורה, א קליינע תורה, פיר שורות, כל מי ששכלו קטן ביותר, נישט נעם די תורה און טשעפע דיין ווייב חס ושלום, נעם עס פאר דיר, כל מי ששכלו קטן ביותר, ווער ס'האט ווייניגער שכל, צריך לחלוק לו כבוד ביותר, דארף מען אים געבן מער כבוד, מער אטענשאן. דער רבי'ס טאכטער, אמאל געקומען א בריוו, דער רבי האט געשריבן א בריוו פאר זיין טאכטער, מורא'דיגע טיטלען, האט זי אנגעפאנגען זייער צו וויינען ווען זי האט עס געליינט. האט מען איר געפרעגט וואס וויינסטו אזא שיינע בריוו האט דער רבי געשריבן, ווייל איך האב געהערט פון מיין טאטן פון רעבן אז ווען א מענטש איז אין א קטנות דארף מען אים לויבן. זעט אויס אז איך בין אין אזא שטארקע קטנות אז אז דער רבי האט מיר געדארפט שרייבן אזאנע טיטלען. א מענטש איז אין א קטנות דארף מען אים מורא'דיג אויפהייבן און מחזק זיין, סתם אזוי א מענטש וואס דארף איך דיך לויבן? זאגט דער רבי ווער ס'איז זיין שכל איז קטן דארף מען אים געבן מער כבוד, פארוואס? ווייל כי כל מה ששכלו יותר קטן, ווי מער ער האט ווייניגער שכל דארף ער מער כבוד, יותר קפץ בכבוד, וכמו שאנו רואים בחוש, אזוי ווי אונז זעמער בחוש, באשיינפערליך, מען זעט עס אפן, שהנשים מקפידים מאוד על כבודם, אז די פרויען זענען מקפיד אויף זייער כבוד, ורוצים מאוד את הכבוד, ווייל שנשים דעתן קלה קטנה מאוד, כ'מאך דיר א פיקטשער פון דעם. און שוין, וואס זוכסטו זיין זיין גערעכט? וואס דארפסטו זיין גערעכט? זיי קלוג! זוך נישט צו זיין גערעכט, זיי קלוג! אז דו האסט צוויי מענטשן וואס איך בין גערעכט, אבער איך דארפסט פארשטיין, אבער דו דארפסט פארשטיין איך בין גערעכט, שוין, שוין גארנישט דא וואס צו טון. א אינגערמאן זאגט מיר אז ער פארציילט פאר איינעם, שוין. פון א גאנצע גראטשקע, איינער האט ארויסגעגעבן א מורא'דיגע, א מורא'דיגע פשט, פארוואס באגלייט מען א חתן צו די חתונה, אוי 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 האסט געהערט פון דעם די פשט? האסט מיטגעהאלטן די נייעס? כ'האב מיך יעצט דערמאנט ווייל איך בין געווען אין ארץ ישראל, בין היינט צוריק פון ארץ ישראל, אה, מיר קומען, ווי דו גייסט לויפן מיר נאך, אה, דאס איז א מורא'דיגע זאך די ניגון, דא האט מען שוין, דא האט מען שוין אויפגעהערט צו רעדן פון דעם. וואס האט, וואס עפעס, וואס האט דאס מיט חתונה האבן? טאר אזוי ווייל א חתן גייט טאקע צו די חתונה מיינט ער טאקע אז ס'גייט עפעס זיין מורא'דיג מורא'דיג זינגט ער זיך דעם ניגון אוי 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 מורא'דיג און נאכדעם זאגט ער אוי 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 זעט עפעס אזוי ווי שוואכער ביי אים און נאכדעם אוי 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 ממש נאך דריי יאר ווען מ'איז שוין אזוי צובראכן זאג איך ווער האט דיר געהייסן זינגען נעם נעם א נעם א שטיקל קארדבארד. מיט פעינט בראשעס, געב פאר א מענטש, מאל מיר א שיינעם פיקטשער. נו? ס'איז דא היינט עפעס א חכמה אין דעם, ניין? ס'איז דא היינט די אלע טערעפיסטן, זיי ווילן זען א נעיטשער פון א קינד, געבט מען אים א א פעיפער מיט א פען, מאל א בוים. האסט געהערט פון דעם? האסט געהערט פון דעם? וויאזוי הייסט עס די חכמה? וויאזוי הייסט עס? געהערט פון דעם? א נייע זאך היינט, מען לערנט עס אויס פאר טיטשערס, קענסטו גלייך וויסן די נעיטשער פונעם קינד. וויאזוי יענער מאלט דעם בוים, קענסטו פונקטליך וויסן די נאטור פונעם קינד. וויאזוי הייסט עס? גראפילאגיע? ס'איז אזוי ווי חכמת הכתב? אינטערעסאנטע זאך. וועסטו זען אזוי, דא לעצטענס איז דא פול די גאנצע געגנט איז פול מיט ארטיסטן. אויך איז דא מעלערס ווי זיי האבן א הויז, אזא וואנט, מאלן זיי אויס. איז דא א געשמאקע מענטש, א גוטע מוד, וואס מאלט ער אויס? מאלט ער אויס א שיינע וואסער מיט אזא שיינע ביטש ווי מענטשן זיצן דארט שמייכלען, א הערליכן בלויע הימל, דארט א פערעשוט פליט אראפ, דארט זעט מען איינער גלייד, איינער לויפט מיט א קייט, זייער א אינטערעסאנט, פיינע שיינע פייגלען פליען. דאס איז א א מענטש, ער זינגט זיך א שיינעם ניגון אין קאפ, האט ער ארויסגעברענגט וואס ער איז. א צווייטער פארסט דורך זעסטו ביינער. סקעלעטאנס, די ביין פונעם קאפ, א מעסער, בלוט, אדער די די סימבאל די די ביי א עלעקטריק באקס איז דא אזא אזא א בליץ סימן, א סימן פון דעינדזשער, שווארץ, שווארצע וואלקענעס, מענטשן געשטאכן, דאס קען מען זען, דו פארסט אויפן הייוועי, דו פארסט אויפן גאס, נו, וואס איז ער? א שלעכטע מענטש, האט ער זיך ארויסגעגעבן זיינע פילינגס וואס ער איז, נו, האסט אים נישט געזאגט וואס צו מאלן, ער מאלט אראפ וואס איז, ווער האט דיר געהייסן זינגען דעם ניגון? ווער האט דיר געהייסן זינגען, אפשר זינג זיך א פארקערטע ניגון, פארוואס זינגט מען דעם ניגון פארקערט? ווייל סתם אזוי א חתן ער גייט חתונה, וואס וואס ווייס איך, איך מוז חתונה האבן, דער אייבערשטער האט געהייסן חתונה האבן, זינג איך אוי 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 אוי, איך גיי אזוי צו איך גיי צו די חתונה, איך ווייס נישט וואס, איך ווייס נישט וואס גייט זיין, און נאכדעם. אז איך וויל האבן א שיין לעבן און איך געב גוטע ווערטער און איך פאלג די רבי'ס עצות, ווערט עס שיין, אוי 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 אוי, און נאכדעם איז עס אוי אוי אוי, מ'האלט שוין שפעטער איז עס מורא'דיג מורא'דיג. שוין ס'געווען א גאנצע געטועכץ וועגן דעם, ארויף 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 אראפ, שוין פארציילט מיר א אינגערמאן, ער האט געטראפן איינעם און ער זאגט פאר יענעם, ווייסט ברוך השם אז ביי מיר גייט דעם ניגון טאקע אזוי, דער ניגון ווערט שענער און שענער. ווער דיין ווער דיין ווייב? ווער ווער דיין שווער? וואס הייסט ווער מיין ווייב? פרעג ווער בין איך? דא קומט, איך האב די זעלבע ווייב ווי דיר, איך האב די זעלבע שווער ווי דיר, איך האב אביסל א שווערערע שווער. אלע אלע ליכא מידי דלא דלא רמיזא, שווער, נו, שווער. איך האב א שווערערע שווער. נו, וויאזוי קען טאקע זיין? ווייל ווייל איך זוך נישט צו זיין גערעכט, איך זוך צו זיין קלוג אין לעבן. איך קוק נישט יעצט אויף די קטנות וואס איך האב היינט, איך קוק אויף מיין מיין לעבן, איך וויל האבן א שיינע שטוב, קינדער, אייניקלעך, אור אייניקלעך, אויפשטעלן א שיינע שטוב פארן אייבערשטן, האבן ערליכע קינדער, איך וויל מיינע קינדער זאלן זען וואס הייסט א שטוב. יא אבער למעשה, זי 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 בלאזט נישט? אוודאי בלאזט זי. נו, פרעג איך דיך, דו בלאזט נישט? דו בלאזט נישט אזוי סאך פארוואס? ווייל דו האסט דיך וואו אויסצובלאזן, דו ביסט נישט אין שטוב א גאנצע צייט, דו גייסט אין בית מדרש דאווענען שחרית, דו גייסט דאווענען מנחה, דו גייסט מעריב, דו ווייסט א פרוי זאגט פאר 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 איר מאן, היינט גיי איך דאווענען מנחה. מ'האלט אינמיטן די פרידזשדער, אלעס ליגט, ס'איז נישטא וואו צו טרעטן אינדערהיים, אוי איך דארף גיין דאווענען מנחה, ניין היינט גיי איך דאווענען מנחה, וואס גייסטו דאווענען מנחה? סאו דו האסט וואו צו גיין זיך אויסבלאזן ביי שחרית, דו האסט וואו צו גיין זיך אויסבלאזן ביי מנחה, דו האסט וואו צו גיין אויך אויסבלאזן ביי מעריב. און קומסט אהיים איז איז נישט קיין גוטע גיסטע, וואס איז? איז וואס איז? איך בעט דעם אייבערשטן זאלסט זאלסט קענען טרעפן א וועג וויאזוי דו קענסט איר פרייליך מאכן, בעט דעם אייבערשטן זאלסט קענען רחמנות האבן אויף איר, זאלסט האבן אביסל רחמנות אויף א אייגענע ווייב, אויף אייגענע קינדער, דא מענטשן האבן רחמנות אויף יעדן איינעם האט ער רחמנות יעדעם העלפט ער אבער אין שטוב גארנישט, ער זוכט נאר ווי ער קען עפעס העלפן אינדרויסן. בעט די אייבערשטער באשעפער העלף איך זאל האבן א שטיקל געפיל, זאל האבן אידישע מידות אין זיך, זאל נישט ארויס, זאל נישט אוועקלויפן. ווי לאנג נעמט מנחה מעריב? ווי לאנג נעמט מנחה מעריב? גייסט דיך ארויס אויסבלאזן מנחה מעריב, ווי לאנג נעמט מנחה מעריב? דא א פרוי האט געהאט א קינד, דער מאן האט געברענגט א מנין. נו, בעט ער, בעט ער די, די, די חברים מען זאל מאכן א לאנגע מנין, מען זאל זאגן פרק שירה מיט מעמדות, ווייל ער זאגט פאר זיין ווייב אז שחרית נעמט, אז שחרית נעמט, אז מעריב נעמט א שעה. האט זיך אויסגעפונען דא אז מעריב נעמט פינף מינוט. וועט זי אנהייבן שוין נאך פינף מינוט רופן וואו ביסטו אזוי. איינער געזעצן שבעה, זאגט די, זאגט די פרוי צוויי זאכן בין איך געוואר געווארן נאך די שבעה. אז שחרית נעמט נישט פינף מינוט, כ'רעד דאך אינדערהיים, איך מאך דאווען שחרית פינף מינוט, שחרית נעמט בערך א שעה, און מנחה מעריב נעמט פינף מינוט, שוין, געוואר געווארן די גאנצע סוד. געוואר געווארן די סוד. און נאכדעם דו קומסט אהיים און זי איז אביסל צובראכן און זי האט טענות אויף דיר וואס דו העלפסט נישט. כ'האב נישט קיין כח, ווי קען איך אנטלויפן, און דו ספענדסט מיר געלט, און דו ספענדסט מיר געלט, דו ווייסט, געלט, ווער ס'וויל געלט זאל וויסן, דער רבי זאגט די גאנצע סוד ווי מ'קען האבן געלט אויף פסח, דער רבי זאגט אז מ'איז מכבד די פרוי, איז מען זוכה אז מ'האט עשירות. א דיבור פון רבי'ן קענסטו גארנישט טון מיט דעם, דאס איז קבוע וקיים, דאס איז עס. אזוי זאגט דער רבי ליקוטי מוהר"ן, ווער ס'איז מכבד די פרוי, דער האט עשירות. הערסט אינגערמאן, האסט חתונה געהאט, דארפסט צאלן רענט? יצחק האסט חתונה געהאט, ווייסט נישט ווי צו נעמען געלט. ארויפגעפאלן א בארג אויפן קאפ, רענט, אלעס קאסט, גראסערי קאסט. אלס בחור קענט אריינגיין אין טאטנ'ס חשבון קויפן. וואס וואס מ'האט געזען, יעדע סעיל, וואס האסט געזען? שרייב אויף, יעצט נאך די חתונה, האט אנגעפאנגען קאסטן געלט. נו. ווי נעמט מען געלט? ווי נעמט מען געלט? דער רבי זאגט, דער רבי זאגט ווי מ'נעמט געלט. אז מ'איז מכבד די ווייב האט מען געלט, האט מען עשירות. איז אנשטאט ס'קומט יעצט פאר יום טוב און מ'זאל זיך פרייען אז ברוך השם איך האב א פרוי וואס מאכט מיר פסח'דיג און זי רוימט און זי קויפט איין. הערסט אינגעלייט וואס שרייט נאך געלט און נאך געלט דארפסטו מיר און נאך געלט דארפסטו מיר און נאך געלט דארפסטו מיר און דו הערסט עסט מיר אויף מיין געלט, דו עסט מיר אויף מיין געלט, מענטשן ווערן ממש דו עסט מיר אויף מיין געלט, אזוי שרייט ער אינדערהיים, דו עסט מיר אויף מיין געלט, איז קודם אז דו האסט געלט פריי דיך אז ס'דא וואס מ'קען טון מיט דעם, וואס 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 טון מיט געלט, סתם אוועק לייגן אונטערן אונטערן קישן, פריי דיך, די אייבערשטער האט געהאלפן עס איז געמאכט טעקס, עס איז געמאכט טעקס ריטערן, יעצט איז די צייט וואס. ס'דא אינגעלייט וואס האבן נישט, ארבעטן נישט מיט די אייגענע נאמען צו סאך, קומט אריין אביסל שפע. וואס טוסטו מיט די געלט? וואס לייגסט עס אונטערן קישן? האסט חובות, פריי דיך, קען עס פטר'ן, טראג עס אריבער צו דעם בעל חוב, גענדיגט, אוועק. האלט עס נישט קיין איין טאג ביי דיר, אז א מענטש איז שולדיג געלט פאר א צווייטן און ער באקומט טעקס ריטערן און איך דארף עס האבן נעקסטעס יאר וויל איך מאכן א נסיעה, נעקסטעס יאר, זארגסט דיך פאר נעקסטעס יאר, נעקסטעס יאר א נסיעה, דער אייבערשטער וועט דיר העלפן טויזענט מאל ביז נעקסטעס יאר, יעצט מוזטו גיין באצאלן, אז נישט ביסטו א לוה רשע ולא ישלם, טאר נישט ליגן קיין געלט אין שטוב, ס'דא מענטשן זענען א מחלה, איך ווייס נישט ווי ס'הייסט, דארף עפעס א נאמען אויף דעם, ער איז שולדיג אין גראסערי געלט, 500 דאלער, טויזענט דאלער. אקעי איך קויף דיך א עקסטערע טויזענטער ביסטו שולדיג אין גראסערי, האסט א טויזענטער אינדערהיים, וואס איז די תאווה פון דעם זאל ליגן ביי דיר אין א ענוועלאופ, וואס איז די תאווה זאל ליגן אין א סעיווינגס, ווען דו קומסט עס פאר איינעם, אז דו קומסט עס פאר איינעם, געב עס פאר יענעם, וועסט דיך פילן סאך בעסער. ס'איז דא איין לימוד זכות וואס מ'קען טראכטן אויף די מענטשן, זיי האבן קיינמאל נישט געלעבט אן חובות, ווען א מענטש זאל האבן איינמאל פילן דעם טעם, איך קום קיינעם נישט קיין געלט, א חירות, א חירות המוח, די מח איז אים פריי. דער רבי זאגט אז ווער ס'וויל תשובה טון זאל אכטונג געבן נישט צו האבן קיין חובות, ווייל מען ווערט מצומצם, מען ווערט אונטערדרוקט. די גאנצע דאווענען איז, אקעי וואס טו איך מיט דעם קרעדיט קארטל, יעצט זאל איך דרייען די קארטל, צאלן די קארטל, די קארטל, צאלן די קארטל, און און אקעי שוין. די חודש האבן מיר עס געמאכט, קומענדיגע חודש ווי נעם איך פאר אים צו באצאלן פאר אים און פאר אים באצאלן פאר אים, דארט קען איך נישט גיין ווייל ער וועט מיר געבן א פרעג וואס איז וואס וועט זיין, ניין, אים בין איך טאקע נאר שולדיג 400 דאלער, אים טאקע נאר 600 דאלער. אים בין איך שולדיג 300 דאלער, סתם אזוי, ער בארגט און בארגט און בארגט, האסט געלט אין שטוב, באצאל עס, האלט נישט, האלט נישט, און ס'קומט פסח און די ווייב העלפט דיר און זי קויפט איין אויף פסח, פריי דיך אז דו קענסט ברענגען געלט, פריי דיך אז דו קענסט ברענגען געלט, און אז דו האסט נישט קיין געלט אויף יום טוב, זאלסטו טון וואס דער בעל שם הקדוש האט געהייסן, וואס איז בלייבן אן מצות? מוהרא"ש האט געזאגט מ'טאר נישט בארגן, סאו וואס זאל איך יעצט טון, נישט האבן קיין געלט אויף מצות, איך יעצט גיין קויפן מצות, כ'וועל בארגן געלט פאר מצות, כ'וועל בארגן געלט פאר פלייש, כ'וועל בארגן געלט פאר פיש, כ'וועל בארגן געלט פאר א קלייד פאר מיין ווייב, כ'וועל בארגן געלט פאר א שיינע זאך פאר מיין ווייב, און ונצעק אל ה' אלקי אבותינו וועל איך שרייען צום אייבערשטן רבונו של עולם איך דארף באצאלן די געלט, איך דארף באצאלן די מצות, איך דארף באצאלן די פלייש, איך דארף באצאלן די פיש, העלף מיך אייבערשטער, און די עיקר איז נישט זינגען דעם ניגון אינדערהיים א גאנצן טאג, כ'האב שוין גערעדט פון דעם פאריגע וואך. און מען דארף רעדן פון דעם נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, פארוואס זאלן אינגעלייט מיר קומען זאגן אז זיי ווילן אנטלויפן פון פסח? פארוואס? היימישע אינגעלייט, ווי קען איך אנטלויפן פון פסח? בחורים, יא ראש ישיבה איך קען קומען עסן צו דיר, איך וויל נישט זיין אינדערהיים פסח. איך קען זיין ביי דיר ביי די סדר? ניין, איך נעם נישט קיין בחורים ביי די סדר. נעם נישט קיינעם ביי די סדר, האסט דאך א טאטע, גיי אהיים צו דיין טאטע. איינער האט נישט קיין שטוב, שיין, איך קום ארייננעמען צו מיר אין שטוב. האסט דאך א שטוב. ניין, איך גיי נישט אהיים. וואס איז אזוי שלעכט אינדערהיים? די אנגעצויגנקייט, איך וויל עסן אביסל מצה, זאגט ער מיר, און מען שרייט, דו עסט מיר אויף מיין געלט, דו עסט מיר אויף מיין געלט. דער טאטע כאפט נישט אז ער נעמט ארויס דעם גאנצן טעם פון אידישקייט פון זיינע קינדער, פאר די דורי דורות. דא א מעשה געווען א פרוי זי פלעגט אייביג וויינען ווען ס'פלעגט רעגענען. דאס געהערט פון מיין מאמע. זי פלעגט וויינען ווען ס'פלעגט רעגענען. האסט געהערט די מעשה? מ'האט איר גענומען צו, זי איז שוין געווען א באבע. און די קינדער און אייניקלעך האבן נישט געוואוסט וואס איז מיט די באבע, וואס איז מיט די מאמע. זי וויינט, ווען ס'האט גערעגנט האט זי זיך אוועקגעזעצט אויפן קאוטש און געוויינט. ביז א דאקטער האט געקענט ערפינדן וואס איז געווען אז איר מאמע איז געווען איר פרנסה איז געווען זי פלעגט וואשן וועש פאר מענטשן, פאר עס איז געווען וואש מאשין, זי פלעגט זיין א וועשערקע, און זי געוואלט האבן א זון כדי צו קענען אויסטריקענען די וועש, אז עס האט גערעגנט האט זי יענע טאג פארלוירן איר פרנסה, זי האט נישט געקענט וואשן נאך ווייל זי האט נישט געקענט באקומען די געלט, געדארפט ווארטן זאל ארויסקומען די זון, און ווען עס האט גערעגנט האט זי געוויינט, און די קינדער וויינען מיט, זיי ווייסן נישט פארוואס זיי וויינען. ס'גייט אין די קינדער, קינדער, קינדער פירן זיך ווי א טאטע. ס'דא א פסוק אין יחזקאל כי אמה כי בתה, א טאכטער איז ווי די מאמע, א זון איז ווי די טאטע. דאס איז די נעיטשער, דאס איז די נאטור. ס'גייט מיט. ס'קומט יום טוב ווען א טאטע האלט אין איין קרעכצן, ס'קאסט און ס'קאסט און ס'קאסט און ס'קאסט, שוין, די קינדער דארפן נישט די יום טוב. די קינדער דארפן נישט די יום טוב. ס'קומט יום טוב ווען א טאטע זאגט א גאנצע צייט, ער מאכט זיך אפילו, ער האלט נאכנישט דערביי, ער מאכט זיך אפילו, מיין בעסטע צייט פון יאר איז יום טוב, און איך קען קוים ווארטן אויף פסח, און ס'איז אזא געשמאקע צייט, און וויאזוי ער זינגט זיך דעם ניגון אזוי ווערט דאך דאס לעבן, אלעס ווענדט זיך וויאזוי דער מענטש, וויאזוי דער מענטש זינגט זיך, און אזא, קען קוים ווארטן אויף יום טוב, ס'איז פעמילי טיים, צייט צו זיצן, נישטא קיין זייגער, ס'איז נישטא קיין אויפשטיין, ס'איז נישטא קיין גיין שלאפן, נישטא קיין ארבעט, מ'דארף זיך יאגן צו די ארבעט, גארנישט, מ'קען זיצן און פארברענגען ביז ביז צופרי, און צופרי קען מען, מ'גייט דאווענען, נאכדעם קומט מען אהיים קען מען ווייטער פארברענגען ביז ביינאכט, און ביינאכט קען מען פארברענגען ביז צופרי, ס'איז דאך א מחיה, די קינדער ווילן זיין ערליכע אידן, די קינדער וועלן קיינמאל נישט וועלן אוועקגיין פון פונעם אייבערשטן, די קינדער וועלן קיינמאל נישט וועלן אוועקגעבן פסח, פארוואס זאלן זיי וועלן אוועקגעבן? ס'איז דא געווען בחורים אין ישיבה וואס קיין שום שלעכטע חבר האט זיי נישט געקענט אוועק נעמען, ווייל זיי האבן זייער ליב געהאט זייער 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 הויז, זיי האבן זייער ליב געהאט זייער משפחה. איך קען עס נישט טון פאר מיין טאטע, זאגט א בחור, איך קען עס נישט טון, איך קען נישט אראפנעמען מיין פאות פון מיין טאטע. וואס האסטו מיט דיין טאטע? איך קען עס נישט טון פאר מיין טאטע, מיין טאטע איז אזא א גוטער, איך קען אים עס נישט טון. יא, דא בחורים וואס זיי בלייבן און זיי שטעלן אויף ערליכע שטיבער נאר ווייל זיי האבן געהאט א גוטע טאטע און מאמע וואס האבן עס נישט געקענט טון פאר זיי. מיינט נישט צו זאגן אז יעדער מענטש וואס גייט אוועק לתרבות רעה איז שולדיג טאטע מאמע. ס'איז געווען ערליכע אידן און גרויסע צדיקים וואס האבן אויך פארלוירן די קינדער, מען רעדט דאך נאר וואס אונז דארף מען טון אז אונז זאל מען קענען זאגן ידינו לא שפכו את הדם הזה, איך בין נישט שולדיג אויף מיינע קינדער, איך האב געטון וואס איך האב געקענט, איך האב געמאכט א געשמאקע צייט אינדערהיים מיינע קינדער זאלן וועלן ליב האבן צו קומען דא. רחמנא, דער אייבערשטער דארף מען סייעתא דשמיא אז ס'איז דא א גזירה, קען איך גארנישט טון פאר דעם, נאכאמאל, קענסט מיך נישט יעצט פוינען קוק אן אים, ס'איז געווען צדיקים פון די גרויסע צדיקים, ס'איז נישט, מ'דארף נישט רעדן אפילו פון דעם, וואס די הייליגע באר מים חיים, וואס האט אזוי געברענט פאר שבת, און ארויסגעגעבן א ספר פאר שבת, דירה של שבת, און און מ'זאגט אויף אים אז שבת איז ער געווען מיט א קאפ העכער. מוהרא"ש פלעגט עס מסביר זיין אז ער האט אזוי געטאנצן א גאנץ שבת, געווען אין א גוטע מוד, נישט געגאנגען, נו, ער האט אויך געהאט א קינד אבער וואס האט נישט געהיטן קיין שבת, מ'קען עס נישט אנווייזן אבער מ'זאגט א מענטש. עשיתי מה שצוית, וואס דו האסט געזאגט, נו, איך האב געטון וואס דו האסט געטון, וואס דו האסט געזאגט רבונו של עולם, איך האב געמאכט זיכער אז ס'זאל זיין א געשמאקע, א געשמאקע שטוב. די גמרא זאגט אין מסכת סוכה, אז ס'איז געווען א משפחה, בילגה, א כהנים משפחה, יעדע משפחה האט זיך געהאט זייער שאנק, זייער closet אין בית המקדש וואו זיי האבן געהאלטן זייערע שירצלען, מיט זייערע כאלאטן, מיט זייערע מעסערס, מיט זייערע כלים, און private יעדע וואך איז דאך געווען א צווייטע משפחה, די family האט מען פארמאכט די שאנק, די family האט מען פארמאכט די שאנק, זיי האבן געמוזט האלטן ביי א צווייטן, א קנס, אויך איז געווען רינגען, צו האטס געהאט אין ירושלמי, יא. רבי יוחנן האט מבטל געווען את הנוקפים, מען פלעגט, האט ער געמאכט אזעלכע רינגען אין בית המקדש, מען פלעגט אריינלייגן די בהמה אין דעם עס זאל זיין גרינגער צו שעכטן, זאל זיך נישט ווארפן. און יעדע משפחה האט געהאט זיין רינג. נאכאמאל, ס'איז געווען דער קרבן תמיד של שחר האט מען געדארפט שעכטן אין איין געוויסע רינג, תמיד של בין הערבים האט מען געדארפט שניים ליום כנגד היום, אבער סתם קרבנות האט זיך געהאט יעדע משפחה זייער רינג. משפחת בילגה האט מען סותם געווען, מען האט עס געוועלט, מען האט עס פארקלעבט, דאס איז עס. א קנס, פארוואס? ווייל א טאכטער איז ארויס לתרבות רעה. פרעגט די גמרא, א טאכטער איז ארויס לתרבות רעה, וואס איז די טאטע שולדיג? וואס איז די טאטע שולדיג אז די טאכטער איז ארויס לתרבות רעה? זאגט די גמרא, ניין, נישט אז ארויס לתרבות רעה, תרבות רעה קען זיך מאכן ביי אסאך מענטשן, נאר ווען די יוונים האבן איינגעבראכן אין בית המקדש, איז זי געקומען, זי האט אויסגעטון איר boots, און זי האט געהאקט אויפן מזבח מיט א מורא'דיגע בזיון, און זי האט געשריגן אויפן מזבח, וואלף, וואלף, ווי לאנג נאך עסטו זיין דא אויסצוזויגן, אויסצוסאקן די געלט פון אידן, און ווען ס'איז דא א צרה העלפסטו זיי נישט. האבן די חכמים געזאגט, דאס האט זי געמוזט הערן אינדערהיים, אזא שפראך. נישט א מענטש, א מענטש איז אראפגעפאלן. אזא שפראך, די מזבח איז גוט צו נעמען געלט. דאס האט זי געמוזט הערן ווי איר טאטע זינגט אין שטוב פאר יום טוב, אוי ס'קאסט, ס'קאסט, ס'קאסט. ס'קומט שוין נאכאמאל פסח, אוי ס'קאסט, ס'קאסט די קרבנות, כ'האב נישט קיין כח, וואס, okay שוין, דארף מען, צום דאך אידן דארף מען דאך גיין מאכן א קרבן. די ניגון איז אריינגעגאנגען אין די קינדער, די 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 קרעכצן, אוי אידישקייט קאסט, אידישקייט קאסט, מצות קאסטן, וואס קאסט מצות? וואס קאסט פאר א געבענטשע שטוב ווי די מצות? 1000 דאלער? עסטס און עסטס און עסט. שטייט אין זוהר הקדוש אז מצה איז א מעדעצין, מיכלא דאסוותא. דער אייבערשטער זאל אפהיטן ווען מען דארף נעמען א קינד און מען דארף אים זוכן א דאקטער, און די אינשורענס קאווערט עס נישט, שטעלט זיך א מענטש אפ פאר געלט. דער אייבערשטער זאל אפהיטן, דא הערסטו א מענטש דארף זיך גיין היילן א אויג, וועסט פארן אויף באס וועט ער זאגן דאס קאסט 100,000 דאלער דארף דער דאקטער. עסטו זאגן ניין איך האב נישט? א מענטש האט דאך געגעבן אלעס פאר זיין פאר זיין לעבן, ניין? וואס א מענטש געבט דאך אלעס פאר זיין געזונט. יעצט קומט פסח, מצות קאסט. וואס קאסט מצות? ס'איז דאך medication, ס'איז דאך ס'איז דאך ס'איז דאך מ'גייט דא אויסוואשן, די גאנצע משפחה גייט יעצט נעמען א א א וויאזוי הייסט עס? מ מ מ מ מ'פילטערט די בלוט, נו? וויאזוי הייסט עס? Dialysis. שוין, מ'גייט, א מענטש האט זיך אנגעפילט מיט קשיות, דער רבי זאגט אז אז חמץ איז פול מיט קשיות, קשיות אויפן אייבערשטן, יעצט קומט מצה, ס'איז א מאכל פון אמונה, ווי מער מצה מען עסט, יעדע שטיקל מצה, די גר"א, מוהרא"ש האט נאכגעזאגט, יא, די גר"א, די גר"א, שיטת הגר"א איז. אז נישט נאר די כזית מצה דאס איז א חיוב מדאורייתא, פשטות אין שולחן ערוך די כזית מצה דאס איז א חיוב יא, אבער א גאנץ יום טוב חמץ טארסטו נישט עסן, דו ווילסט עפעס עסן קענסטו עסן מצה, איז די גר"א האלט ניין אז יעדע ביס מצה יום טוב איז א מצוות עשה דאורייתא. וואס עס איך? דער רבי האט אמאל געהאלטן א מצה, האט דער רבי געזאגט, דאס איז דאס איז דער אייבערשטער, דאס דאס איז דער אייבערשטער, דאס איז גאט, פארוואס פארוואס עס איך מצה, פארוואס עס איך נישט קיין חמץ, ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן דאס עסן, קומט אויס אז איך טו די רצון השם, עס איך יעצט עס איך יעצט אייבערשטער כביכול, איך נעם אריין איך נעם אריין אין מיך אמונה, איך נעם אריין נאכאמאל אמונה, און בפרט רפואה, שוין געשמועסט פאריגע וואך פון דעם, אז מענטשן פלעגן קאמפלעינען אז אז פסח קען מען זיך נישט געהעריג מסדר זיין מיט מאגן. מענטשן האבן דייעריע, מענטשן זענען געזי, מענטשן קענען זיך נישט מסדר זיין, פלעגט מוהרא"ש זאגן זייער פשוט, קוק אהער, ווען דו ביסט אויף א שווערע אנטיביאטיק, און א שווערע אנטיביאטיק געווענליך באקומט מען גלייך שלשול, מ'קען זיך נישט, די גאנצע גוף ווערט זייער נישט מסודר, די זעלבע זאך איז מצה, פארוואס איז די גאנצע מאגן איז דיר פארפארן? ווייל די מצה מאכט א גוטע דזשאב, ס'פילטערט דיך די בלוט, ס'איז דיאליסיס, נו, ס'קלינט דיך אויס, אדער רחמנות זאל די אייבערשטער אפהיטן א מענטש דארף האבן קימאו טערעפי, איך האב א געוויקס אין מיין מח, וואס זאל איך טון, ס'וואקסט מיר שמוץ אין מיין מח, ס'וואקסט מיר קשיות אין מיין מח, ס'וואקסט מיר עבודה זרה אין מיין מח, געלט אין מיין מח, כבוד אין מיין מח, אלע נארישקייטן, יעצט זאל איך עסן מצה, און פארוואס זאלן מענטשן זאגן, אה, מ'לאזט נישט עסן מצה, שוין, ער קען נישט עסן מצה, קויף מצה ביזן דאך, זאל מען עסן נאך מצה און נאך מצה, ס'קומט צו אנדערע זאכן זעה איך נישט אז זיי שפארן געלט, ס'קומט צו אנדערע זאכן זעה איך נישט אז זיי שפארן געלט. קומט א אינגערמאן האט חתונה, ער איז נישט מוותר אויף א סעקסעפאון ביי די ביי די ביי די מוזיק, ער דארף א עלעקטריק גיטאר, ווייל די חברים האבן עס געהאט מוז ער עס אויך האבן, ער דארף אויך אקוסטיק גיטאר, וואס וואס מען גייט דאך נאך געלט פאר דיין טאטן, ניין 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 ער דארף האבן, דער זינגער מוז קומען זינגען א ניגון, און דער זינגער מוז מאכן א ניגון, וואס האט דאך נישט קיין טעם און קיין גראם, דער ניגון איז אזוי ווי בונדלעך צום וואנט. יואלי יואלי, עטרת גאלדע גאלדע גאלדע, וואס וואס וואס, אה, מ'וועט שרייען ס'איז מורא'דיג, אבער ס'קאסט 300 דאלער פאר די סטודיאו פאר אים, וואס, איך זאג, אקעי ווייסטו וואס א מענטש דארף עס האבן, שטייט דאך אז מ'זאל געבן אפילו פאר א פאר א פאר א ארעמאן א א עבד וואס לויפט פאר אים, א מינוט, מזוזות, אוה, האסט עפעס מיט, האסט ערגעץ מיט ביליגע מזוזות? דאס איז די מענטש, האסט האסט ערגעץ ביליגע מזוזות פאר מיין דירה? פארוואס ביליגע מזוזות? די מזוזה, דאס איז די שמירה פאר דיך, דאס בלייבט. האסט האסט עפעס ביליגע מזוזות? יעצט רבינו תם, ניין רבינו תם קען איך שוין נישט קויפן צו די חתונה. פארוואס קענסטו נישט קויפן רבינו תם צו די חתונה? די רבי האט געוואלט אז א בחור זאל לייגן רבינו תם פון די בר מצוה. רבי נתן שרייבט אין ליקוטי הלכות, לויט די יצר הרע וואס איז דא אין היינטיגע צייטן, דאס איז געווען רבי נתן'ס צייטן, איז דארף מען האבן צוויי תפילין זיך צו קענען קריגן, אז א בחור זאל קענען בלייבן א אן ערליכע איד, זאל נישט פוגם זיין בברית, א גאנצע הלכה אין ליקוטי הלכות וועגן דעם. האסט ערגעץ א ביליגע? האסט ערגעץ ביליג? איך ווייס נישט, איך קען נישט. ס'קומט צו אנדערע זאכן האסטו אלעס, אלעס, ווען ס'קומט צו פיקן א קאוטש פאר פסח, איך נעם נישט עפעס עפעס האסט עפעס א יוזד קאוטש? עפעס א שיינעם קאוטש? און ווי לאנג גייט די קאוטש האלטן? צוויי דריי יאר? קינדער וועלן טאנצן אויף דעם? ווי לאנג גייט עס האלטן? פינף יאר עס צו ציען? ווי לאנג? און ס'קומט צו א מזוזה וואס דאס היט אפ דעם מענטש, און וואס דאס איז מוהרא"ש פלעגט אייביג זאגן פאר אינגעלייט וואס פלעגן קומען פרעגן, א אינגערמאן פרעגט וואס זאל איך טון, מיין בעיבי וועקט זיך אויף ביינאכט און קוויטשעט, ס'איז א שלעכטע חלום, וואס טו איך? כ'דארף בארואיגן צען מינוט, לעצטנס יעדע נאכט, יעדע נאכט שרייט קולות. טשעק די מזוזה, האט מוהרא"ש אייביג געזאגט טשעק די מזוזה, כ'האב געטשעקט מיין מזוזה, טשעק די תפילין, דאס איז די שמירה פאר א מענטש, נעמט אוועק אלע מזיקים פון די הויז, און ס'קומט פסח, פארוואס זאלן אינגעלייט זאגן אז איך וויל אנטלויפן פון פסח? פארוואס זאלן בחורים זאגן איך וויל נישט קיין פסח? ווייל מ'האט טאקע אריינגעלייגט די גאנצע קאפ אין די חומרות און די דקדוקים, אבער אין די שמחה המצוה האט מען נישט אריינגעלייגט די קאפ. ערליכע אידן האבן אריינגעלייגט זייער גאנצע ברען אין די שמחת המצוה, זיי זענען געווען מלא שמחה, ס'קומט פסח, מ'גייט עסן מצה, מ'האט געגעסן די מצה, נו, א ברעקל, ס'איז דאך נישט קיין, ס'איז דאך נישט קיין משהו חמץ, ס'איז דאך א משהו מצה, ס'איז דאך א משהו מצה, ר' נחמן טולטשינער האט געזאגט אז טרעפן א ברעקל מצה אין די טעלער, דארפסטו מיר נישט זאגן, ס'איז דאך נישט, ס'איז נישט קיין משהו חמץ, ס'איז א משהו מצה, ניין, א משהו מצה, עס עס אויף, אה! ס'איז אראפגעפאלן, ס'איז ארויפגעפאלן, א מענטש, קינדער ווילן נישט, קינדער, טאר גארנישט עסן, מ'טאר גארנישט עסן, אוודאי, אוודאי דארף מען אכטונג געבן, ס'איז זייער שווער צו רעדן פון דעם טאפיק. אינגעלייט בעטן מיך מען זאל זאגן וואס מעג זיך יא מישן מעג זיך נישט מישן, מענטשן לאזן איבער מעסעדזשעס, שרייבן בריוון, זאג וואס יא וואס נישט, זייער שווער דאס צו רעדן ברבים, זייער שווער צו רעדן, אבער אנגעצויגנקייט טאר נישט זיין אין שטוב, אנגעצויגנקייט און פעטש טאר נישט גיין אין שטוב. נו, מיר א בחור געזאגט שוין יארן צוריק, ווייסט ווי ער עסט שוין פסח? נו? אין טוילעט. א בחור געזאגט. נישט איינס. פאר. ער וויל טשאקלעד. ער גייט כאפן א פראסק פאר דעם פסח. ער נעמט א באר אין טאש. פאר די קינדער, קליינע קינדער מעגן, יא, די קליינע קינדער קויפט מען עס. ער האט זיך נישט וואו צו באהאלטן. נעמט אים בית הכסא. נו, האסטו געפועלט? וואס האסטו געפועלט? פראסק. שטופ. שאכע. באלד גייט ער ארויס אינדרויסן, ער טרינקט ביר. דאס איז שוין כרת. נו, טרינקט ער חמץ אין פסח. צולעשט זיך אים אויס די גאנצע געפיל פון יום טוב. פראסק! א פראסק! גיי ארויס! א פראסק! שוין. באלד גייט ער טרינקט ער ביר. מיר האט נאך קיינער נישט, מיר האט נאך קיינער נישט געזאגט אז ער טרינקט ביר פסח, מוהרא"ש האט מיר געזאגט. דו ווייסט, דו נעמסט בחורים, א טאטע פארציילט מיר ער גייט ארויס אינדרויסן, ער זעט אין קערידזש, מוהרא"ש האט מיר געזאגט, ער זעט אין קערידזש דער זון די קינד האט זיך אהיימגעברענגט צוויי פלעשער ביר. האט א בחור ביי דיר אין ישיבה, און דו ביסט אים מזכה מיט משניות, און דו ביסט מאכן פאר א ערליכע איד, מוהרא"ש האט מיר געוואלט אים מחזק זיין. א בחור איז זיך געגאנגען קויפן פסח ביר. דאס איז דאך שוין כרת, ניין? ס'איז געווען אמאל א מעשה ביי די מראה יחזקאל, ער האט נישט געקענט פועל'ן דארט, ער פלעגט ארום ארום פארן אין זומבערגן, פלעגט ער ארום פארן צוריק ברענגען מענטשן צום אייבערשטן, און ער קומט אריין צו איינעם, איינער ברענגט ארויס א קאפ ביר פארן רעבן, חול המועד פסח, זאגט ער אים ס'איז חמץ, ער פארשטייט נישט וואס איז חמץ, דאס איז נישט קיין חמץ, האט ער אים געוויזן די הגדה, עס שטייט בפירוש ביי די בדיקת חמץ, על ביעור חמץ, ביר איז חמץ, שוין, האט נישט געוואוסט, ווייסט ער שוין, על ביעור חמץ, ביר איז חמץ. אז מען דארף אריינלייגן אין די קינדער שמחת המצוה, שמחת המצוה, נישט אנגעצויגנקייט, נישט אנגעצויגנקייט, דאס טאר מען נישט און דאס טאר מען נישט און דאס טאר מען נישט, ס'קומט פסח, מען האט שוין אויסגערוימט די חמץ, נישטא קיין חמץ, יעצט דארף מען זיין נאר פרייליך און נאר טאנצן מיט די קינדער און נאר עס נאך מצה און עס נאך מצה און עס נאך און עס נאך מצה און טרינק נאך און עס האט זיך אויסגעגאסן עפעס, נו, איז וואס? וואס וואס קען מען טון פאר א טאטע ווען ער גיסט אויס? וואס קען מען טון? האסט אמאל אויסגעגאסן א קאפ גרעיפ דזשוס? און פארוואס אז דיין זון האט עס געטון איז אויס וועלט שוין, אויס יום טוב? וואס איז די מטרה פון קויפן שיינע קליידער פאר די קינדער? וואס איז די מטרה פון קויפן שיינע טישטוכער? אלץ כדי צו קענען זיין פרייליך. נו זיי פרייליך שוין, נו. זיי פרייליך. א מענטש פארגעסט, אלץ האט דאך א סיבה פארוואס דארף די גאנצע הויז מעטשן, עס איז אזוי שיין, אלץ קלאפט, די קאפ דארף ליגן דא, און אויב האסט עס געלייגט דא, דא, אלץ נאר כדי עס זאל זיין פרייליך, נו ווי די פרייליכקייט? נו ווי די פרייליכקייט? האסט פארגעסן פון די מטרה האסטו פארגעסן, און אז עפעס פעלט איז וואס? איז אויס איז אויס וועלט, און אז עס פעלט א, קומט שבת א אינגערמאן זאל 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 שרייען אויף זיין ווייב האסט פארגעסן צו קויפן דאס פארגעסן צו קויפן דאס, וואס איז? אה האט נישט קיין בונדלעך, גארנישט געשען, עפעס א שיחה דא פון מוהרא"ש ער האט גע'חלומ'ט ווי א מענטש שרייט בונדלעך. כ'ווייס נישט פונקטליך די מעשה. מוהרא"ש האט געהאט א חלום ווי א ווי א רבי פירט טיש, און ער שרייט בעבלעך בעבלעך, מען האט געברענגט א בעבלעך, ער האט געשריגן בעבלעך, וואס? כ'געדענק נישט פונקטליך די מעשה ביזן סוף. עפעס א שם, יבוק, ניין יוך, ער מקפיד צו צו קענען מאכן דעם שם, יבוק, יוך, בונדל, און קויליטש, לייגט ער ארויף א טעלער זופ, א בונדל, מיט א שטיקל חלה. פרוביר איך מיט מיינע קינדער יעדע וואך וויאזוי מען קען מאכן פון גארנישט דעם שם. אויסלערנען פאר מיינע קינדער אז נישט נאר דאס איז נאר דאס איז די שם יבוק. פרוביר פרוביר צו מאכן פון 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 גארנישט שמות. מען קען. מען קען מאכן פון פון מען קען זיך נו. פרעג מיינע קינדער, איך האב שוין לאנג נישט גערעדט פון דעם מיט זיי, פלעגן מיר יעדע וואך שבת, נו, לאמיר נעמען די יוד, וואס וואס נאך קען זיין א יוד, וואס קען מאכן א בית, וואס קען זיין א קוף, שוין, האבן מיר געמאכט דעם שם יבוק אן יויך, און אן בונדל, און אן קויליטש, נו. אבער א מענטש ווערט אויסער זיך, עס הייסט שבת, ער דארף האבן די קוגל און די קוגל און די קוגל און די קוגל און די קוגל, נו, אויס שבת, פארוואס דארפסטו האבן די קוגל און די קוגל? צו מכבד זיין שבת? זיי פרייליך, זיי פרייליך מיט שבת. און א ברסלב'ער חסיד וואס האט נישט געהאט קיין פיש אויף שבת, האט מען אים געזאגט, דו ווייסט אז מען זאגט נאך פון צדיקים אז ווער ס'האט נישט קיין פיש שבת, ידע כל השבוע. האסט אמאל געהערט פון דעם ר' מענדל? אז מי שלא אכל דג בשבת ידאג כל השבוע. זאגט ער, נישט קיין פיש און איך זאל נאך א גאנץ, איך בין דאך שוין אנגעקומען מיט דעם. איך בין שוין אנגעקומען מיט דעם, שוין, איך דארף יעצט א גאנצע וואך דאגה'נען יעצט מי שלא אכל דג ידאג כל השבוע. שכוח אייבערשטער כ'האב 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 א הויז, שכוח אייבערשטער כ'האב עפעס, א מענטש דארף זוכן די גוטע חלקים אין שטוב, א מענטש דארף זוכן די גוטס אין זיין ווייב, די גוטס אין זיך, באמת הייבט זיך אלעס אן אין זיך, מוהרא"ש פלעגט אייביג זאגן אז מען זעט א מענטש וואס איז שלעכט און ער זוכט אויף מענטשן חסרונות, ער זוכט אין שטוב חסרונות, דער מענטש איז שלעכט פאר זיך, שטעל אים אראפ אין מדבר, ער וועט זיך שלאגן מיט זיך, שטעל אים אראפ אין א ליידיגע הויז, ער וועט זיך שלאגן מיט זיך, ער איז א שלעכטער מענטש, ער האט נישט גערעדט צום אייבערשטן, ער האט זיך נישט אויס, זיין בלוט איז נאך אסאך, דער רבי האט אמאל געזאגט אז די בלוט איז די יצר הרע, נו, אז רעדן צום אייבערשטן און בעטן דעם אייבערשטן, באשעפער נעם ארויס פון מיר מיין שלעכטס, וואס בין איך אזוי פול מיט רשעות, וואס בין איך פול מיט רציחה, איך וויל זיין גוט, וועסטו שוין קוקן גוט אויף יעדן איינעם, וועסטו קוקן גוט אויף די ווייב, וועסטו קוקן גוט אויף די קינדער, וועסטו קוקן גוט אויף דיינע שכנים, וועסטו קוקן גוט אויף דיין בית מדרש וואו דו ביסט. דער רבי זאגט אז ס'איז א מורא'דיגע זאך אז מען קען איבערדרייען די אכזריות פאר רחמנות. דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע וועג, א גוטע וועג אין לעבן. געב מיר א משל, וועם האסטו צו טון? מיט א שכן? האסט צו טון מיט א שכן, יעצט ווען דו האסט שוין אויפגערוימט די האל, ער שיקט ארויס די קינדער יעצט עסן חמץ אינדרויסן, דו ווייסט נישט וואס צו טון. דו ווילסט נאר אריינגיין אהין און אויספלאצן און שרייען. טראכט, נעבעך. געסט א לייג אריין די ווארט נעבעך, איז שוין, איז שוין פונקט פארקערט, ווי קען איך אים העלפן? נעבעך, נעבעך האט דאך אזא שווערע שטוב, וואס זאל ער טון? שיקט ער זיי ארויס אינדרויסן. טאקע אזוי. זאג, א מענטש האט מיט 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 צו טון אויבן. ער האט מיך גערופן אויף שבת אמאל. איך טראכט, איך פאר אויף שבת וועקעישן מיט מיין ווייב, שוין. קוים וואס איך שלאף, אפשר איך קען אביסל שלאפן אביסל שבת נאכמיטאג אדער שבת צופרי. האט ער האלצערנע דירות אין מאנרא. און יענער געהאט א שטוב מיט קינדער אויבן, אזוי ווי עס דארף צו זיין, און שוין פון פינף פארטאגס. הערט מען די פיסעלעך אהין און צוריק, מען לויפט אהין און צוריק, שוין, אויפגעשטאנען. מ'האט געזען אז וועקעישן איז נישט דארט, וועקעישן קען זיין, קענסט פארן אויף ווין זוכן די אוצר אונטערן בריק, אבער דו קענסט זיך, שוין שבת נאכמיטאג, קינדער לויפן אהין און צוריק, אהין און צוריק. א מענטש געטראכט, וואס הייסט איך גיי ארויף אויבן, הערט שוין אויף צו לויפן. לייג אריין די ווארט נעבעך, וואס זאל ער טון, די שטוב, זיי פאלגן נישט. אה, שוין, לאז זיי לויפן אביסל. יעדע זאך, געב מיר נאך א משל, האסט מיט איינעם, נו, האסט מיט איינעם. מאכסט א שמחה, און מ'האט אפגעשמועסט די חופה גייט זיין זעקס אזייגער, ווי ווי איז די מחותן? ווי איז ער? נעבעך, אזא נאטור, ער קומט אן שפעט. טאקע, טאקע, ס'טאקע אזוי, וואס זאל ער טון, ער קען זיך נישט העלפן. די רגע וואס דו געסט אריין, לייג אריין די רחמנות, קענסטו שוין גארנישט, די גאנצע כעס גייט אראפ. מיין ווייב, וויפיל מאל דארף איך איר זאגן אז איך קום אהיים דארף זיין גרייט דאס דאס. איבערגעשטרענגט. דאס איז א אנדערע זאך. דאס איז א אנדערע, איז יעדע זאך דו קוקסט אזוי, א מענטש אין בית מדרש, וואס שרייט ער אויף יעדעם? וואס איז ער ביזי מיט יעדן? וואס גייט אים אן ווער ווער, וואס גייט אים אן מי שמך לאיש? נעבעך, רחמנות, אינדערהיים נעבעך האט ער נישט גארנישט. געווענליך בדרך כלל די אלע וואס בונטעווען אין בית מדרש, זיי זענען גרויסע צולייגערס ווייל אין שטוב זענען זיי אונטערן טיש. און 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 ער שטעקט ארויס דעם קאפ און די ווייב זאגט ששש צוריק אריין אונטערן טיש, און ער שרייט אונטערן טיש בין איך בעל הבית, דא בין איך בעל הבית אונטערן טיש, שוין קומט אין בית מדרש וויל ער אביסל פילן אז ער האט אויך עפעס א ווארט צו זאגן, שרייט ער דא זיין די די קאווע באלאנגט נאר ביז ביז דא, און נאכדעם נעמט מען עס אוועק, און נאכדעם די ספרים קומען דא, יעדער, ס'דא אלע מיני סארטן מענטשן, דו לייגסט אריין די ווארט נעבעך. איז שוין א אנדערע מעשה, שוין א אנדערע מעשה. גייסט אין א גראסערי, הערט נישט אויף צו שרייען אויף די קאסטומערס. מין דאס, וואס הייסט אונז גייען, רחמנות נעבעך, נעבעך אזוי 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 אריינגעטון אין די געלט, און ער מיינט טאקע אז די גאנצע וועלט גייט זיך אפשטעלן ווען ווען ער גייט שטארבן. און שוין, שוין. איז אנדערש, קוקסטו אנדערש אויף יעדן איינעם, בפרט אויף די אייגענע לעבן, אויף א שווער, אויף א שוויגער, אויף א טאטע, אויף א מאמע, נעבעך, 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 נעבעך. נעבעך, נעבעך, מענטשן זענען צובראכן, מענטשן זענען אזוי צובראכן, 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 איז א אנדערע זאך. מיט א בחור, קוק אים אן, א שייגעץ! נישט קיין שייגעץ, ער איז צובראכן, ער איז צובראכן, ער האט נישט קיין סיפוק אין דאווענען, ער האט נישט קיין סיפוק אין לערנען. פארוואס האט ער נישט קיין סיפוק אין לערנען? אז מיר די היינטיגע יוגנט, נעבעך, לייגסט אריין א רחמנות, איז שוין געענדיגט. איינער פון דיינע קינדער, ער קען זיך נישט צוזאמנעמען, וואס דו זאגסט אים טוט ער פארקערט און ער דרייט איבער. טראכסט צו זיך, וואס איך שרייען אויף אים? נעבעך, וואס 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 נעבעך איז ער שולדיג? אייביג דרייט דרייט ער איבער און אייביג גיסט ער אויס און אייביג דארף מען שרייען אויף אים. טראכסט צו זיך, נעבעך איז אזא רחמנות. איז שוין גרינגער, די אייבערשטער העלפן מ'זאל האבן א פרייליכע יום טוב, מ'זאל זוכה ארויסצוגיין פון מצרים. אפלאזן יעדן איינעם, קיינער זאל נישט זיין פארנומען מיט א צווייטן, יעדער זאל זיין פארנומען מיט זיך אליינס, קיינער זאל זיך נישט מישן אין יענעמ'ס רוחניות, נישט דיין געשעפט, און דו זאלסט נאר קוקן צו דו ווילסט עפעס קער נעמען, צו דו קענסט העלפן יענעם יענעמ'ס גשמיות, אפשר האט יענער נישט קיין געלט אין גראסערי, לייג אים אריין געלט אין גראסערי, אפשר האט יענער נישט קיין געלט אין בוטשער, לייג אים אריין געלט אין בוטשער, אפשר האט יענער נישט קיין געלט אין פיש סטאר, לייג אים אריין געלט אין פיש סטאר. אויב דו ווילסט טאקע העלפן, דו ווילסט טאקע העלפן יענעם, ניין, ווילסט נישט יענעם העלפן, ווילסט נאר ווייזן אז דו פירסט און דו דרייסט ארום, די אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו האבן א פרייליכע יום טוב, און די אלע וואס האבן נאכנישט אויף יום טוב זאלן זיך גיין בארגן אביסל געלט, און גיין קויפן פאר די ווייב א שיינע זאך, גיין קויפן א שיינע, היינט קען מען קויפן פאר ביליג קען מען קויפן צירונגען, ווייסטו פון דעם? דודי. ביליג, קויפסט א טייערע זאך, קודם כל קענסטו נישט וויסן צו זי וועט עס ליב האבן, און 2 יאר ארום איז שוין ארויס פון סטייל, דארפסט שוין קויפן נאך איינס, וואס וועסטו טון מיט א פין פון 1000 דאלער? וואס וועסטו טון מיט א פין פון 1500 דאלער? וואס וועסטו טון מיט א פין פון 2000 דאלער? ס'איז יאנטשי. היינט איז דא ביליג 30 דאלער, ס'זעט אויס אזוי ווי עכט, 40 דאלער, 50 דאלער. ס'דא געשעפטן פון דעם, זיי פארקויפן ביליגע צירונגען. קענסט קויפן יעדע האלבע יאר א צירונג וואס איז די סטייל. וואס איז די סטייל? יעצט איז שוין די סטייל צוריק colorful. אמאל איז געווען עפעס, עס האט אויסגעקוקט עפעס א ספרדישע צירונג. שוין, קענסט זיך שוין יעצט קויפן. 2 יאר ארום גייענדיג, מען קען נישט colors, נאר זילבער, נאר גאלד, צוריק צו אונזערע צוויי colors וואס מ'האט געוואוסט ביי אונז, מ'האט נישט געוואוסט פון אנדערע זאכן. קויפסטו צוריק די צוויי, ס'איז ביליג, ס'איז א שאד, קענסט דיך קויפן. קויפסט א צירונג פאר דיין ווייב, א קלייד קענסט דיך נישט אליינס קויפן, וועסטו געבן געלט, זאג איך, ווייסט, דאס איז פאר דיך פאר א קלייד פאר יום טוב, דארף נישט. Okay. דאס איז נישט יעצט, בעט דעם אייבערשטן שוין, זאלסטו שרייבן א שיינע צעטעלע פאר דיין ווייב, איך בעט מיך איבער מיט דיך, זיי מיר מוחל, און איך appreciate וואס דו טוסט, שוין, שרייב שיינע ווערטער, שוין, דאס איז לכבוד יום טוב פאר דיר. און נאכדעם זאל זיין פאר גוי'טעס, דאס זאל זיין פאר די גראסערי, נישט זיין קיין קמצנות אין שטוב פון עסן, טאר נישט זיין קיין קמצנות אין שטוב, א פרוי דארף וויסן איך קען גיין אין געשעפט איינקויפן, א פרוי טאר נישט מורא האבן איך קען נישט גיין אין געשעפט אז ס'גייט פייפן, כ'האב נישט, נעם א דזשאב, נעם צו נאך א דזשאב, ס'פאסט מיר נישט, ס'פאסט מיר נישט, איך גיי יעצט ווארטן אויף די דזשאב וואס איך האב געטראכט אלס בחור איך גיי האבן, גיי ארבעטן, אז נישט גייט מען נאך געלט, אז נישט גייט מען נאך געלט, אז מ'קען נישט cover ן גייט מען נאך געלט. אז כ'קען נישט cover ן וואס זאל איך טון, ווערן א בעל חוב? גייט מען נאך געלט אביסל. דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו האבן א פרייליכע יום טוב, אז מ'וועט מכבד זיין די ווייב וועט מען האבן, וועט מען האבן עשירות, און מ'וועט לערנען משניות יעדן טאג אביסל, מ'וועט לערנען גמרא יעדן טאג אביסל. איך האב נישט געהאט קיין כח צו געבן א שיעור היינט, איך בין יעצט צוריק היינט צוריק געקומען פון ארץ ישראל, נאר דו קענסט דיך נישט פארשטעלן וויפיל מענטשן, איך האב אזאנס נישט געזען אין מיין לעבן, אז מ'קען זיצן אין א קליינעם צימער און דו קענסט מחיה זיין די וועלט. ווי דו ביסט געגאנגען, ווי איך בין געגאנגען, האסטו געפרעגט די פאר בחורים זענען מיטגעקומען מיט מיר. מענטשן געקומען און קישן, וואס וואס קישסטו מיך, איך בין א plain ער מענטש, ניין איך קום דיר מיין לעבן, איך קום דיר מיין לעבן, איך קום דיר מיין לעבן. קענסט דיך חלומ'ען וואס, דו קענסט מחזק זיין מענטשן, געבסט פאר א מענטש א number, געבסט פאר א מענטש א card. איינער זאגט מיר, אוי איך קום אריבער, איך קום, איך גיי ענדיגן שס, איך קום פון ארץ ישראל קום איך צו פארן אויף אמעריקע מאכן א סיום אין ישיבה. קיינמאל נישט געלערנט, איך בין 37 יאר, קיינמאל נישט געלערנט. איך קען נישט אויסרעכענען אלע מעשות, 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 מעשות. א אינגערמאן זאגט מיר וואס, ער איז א משגיח אויף א פעלד, פאר די עדה החרדית, ער דארף זען ווי מען needle ט די chickens. ער איז אראפגעגאנגען פון זינען דארט, זיך ארומדרייען אויפן פעלד, האסט מיך געמאכט, האסט מיך געמאכט רעדן צום אייבערשטן, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט אז איך קען רעדן צום אייבערשטן, איך האב נישט געוואוסט פון אזא מין זאך אין די וועלט. אזוי מעשות כהנה וכהנה, האב איך געטראכט דארף מען יא געבן שיעורים. און א מענטש קען האבן התחזקות פון דעם, מענטשן האבן שלום בית, א מענטש קען, א מענטש הייבן אן לעבן, ס'איז א מורא'דיגע זאך אז מ'קען, מ'האט דא געדרוקט יעצט שיינע הגדות אין אידיש, שיינע קונטרסים אין אידיש, מ'האט געטוישט די covers, אפילו מענטשן וואס זענען אזוי פארביסן, יעצט נעמען נישט די קונטרסים, געבט עס א אנדערע סארט דעקלעך, מ'כאפט נישט, עס נעמט אפאר מינוט צו כאפן אז דאס איז אזוי שיין געשריבן פאר וויליסבורג, בארא פארק, מאנרא, אידיש וואס ס'ליינט זיך. קענסטו מזכה זיין א מענטש מיט א כשר'ן פסח, קענסטו מזכה זיין א מענטש מיט א פרייליכן יום טוב. דאס איז די גרעסטע תיקון וואס א מענטש קען טון, ווי דער רבי האט אמאל געזאגט, וואס קען א מענטש טון צו פאררעכטן? וואס קען א מענטש טון צו פאררעכטן פגם הברית? וואס קענסטו טון? דו נעמסט א מענטש, ביסטו מזכה צו לערנען, צו דאווענען, ביסטו מזכה צו האבן שלום בית, ביסטו מזכה צו רעדן צום אייבערשטן, האסטו. דאס הייסט תשובה, איך ברענג צוריק מענטשן צום אייבערשטן. דאס איז די גרעסטע זאך וואס מען קען טון, האבן א חלק אין הדפסה, האבן א חלק אין הפצה, יעדער איינער מיט וואס ער קען, יעדער איינער מיט וואס ער קען, ס'איז זיכער דא פאר יעדן איינעם עפעס א וועג צו טון אין הפצה, איך קען נישט דאס טון, טראכט אין די זאך וואס דו קענסט עפעס ארויסהעלפן, אז נאך א מענטש זאל וויסן אז ער איז נישט פארפאלן, נאך א מענטש זאל וויסן ער קען ארויסגיין פון מצרים, נאך א מענטש זאל וויסן אפילו איך בין עדיקטעד צו שמוץ, אפילו איך בין איך בין עדיקטעד צו גיין טון עבירות, ווייסט רחמנא לצלן א מענטש די ערשטע מאל קלאפט אים די הארץ, די צווייטע מאל נעשה לו כהיתר, און נאכדעם ער ווערט אזוי פארקויפט פאר דעם, רחמנא לצלן דו ביסט משוגע געווארן, דו גייסט טון שמוץ, דו גייסט מיט גוי'טעס, ביסט אויפן קאפ געפאלן, דו ווערסט דאך אויסגעריסן, פון די וועלט וועסטו אויסגעריסן ווערן, נישט יענע וועלט, די וועלט וועסטו אויסגעריסן ווערן, דיין גאנצע משפחה וועט דיך אפלאזן, ס'איז דאך נישט קיין רחמנות, א מענטש דארף זיין א חסר דעה, דער רבי האט געזאגט, אפילו א פלעינע מענטש, נישט קיין צדיק, אפילו א פלעינע סוחר, עט אים קומען א פרוי, א שיינע פרוי, און עט עס ביי אים נישט זיין קיין שום נסיון, אזוי זאגט דער רבי, ווייל איך וועל דאך פארלירן מיין לעבן וועגן דעם, נישט ווי יענע וועלט. איך וויל עס מקדיש זיין, מדגיש זיין נאכאמאל און נאכאמאל, ווייל ס'דא אויבער חכמים, איך האב נישט מיט יענע וועלט, די וועלט! יענע וועלט איז קען, ס'איז בעל תשובה, יעדער קען צוריק קומען צום אייבערשטן. דיין ווייב וועט דיך איבערלאזן, דיינע קינדער וועלן דיך איבערלאזן, קיינער וועט נישט וועלן וויסן פון דיר. נאכדעם וועסטו ווערן מרה שחורה, וועסטו מוזן טרינקען, נאכדעם וועסטו ווערן מרה שחורה, וועסטו מוזן נעמען סם, דראגס, שוין, נאכדעם וועסטו מאכן א שטילע קבורה ערגעץ פאר דיר, א שטילע לוויה. ביסט משוגע געווארן, ביסט אויפן קאפ געפאלן, גייסט טון עבירות, פארלירסט דיין לעבן, פארלירסט דיין לעבן, ס'איז א ליגנט, ס'איז א ליגנט, זעסט א א א א ער האט גוט חתונה געהאט, ס'איז א ליגנט, ס'איז א ליגנט, דאס נאכאמאל און נאכאמאל וויסן, ניין, דו פארשטייסט נישט, ווייל איך מיין ווייב קלאפן נישט, זאגט מיר איינער, אונז זעמיר נישט די זעלבע סארט, איך האב געטראפן איינעם, רחמנא לצלן, אונז האמיר די זעלבע, ממש די זעלבע נאטורן, אונז האמיר אפילו ליב די זעלבע ניגונים, ביסט משוגע געווארן? וועסטו פארלירן דיין לעבן, וועסטו פארלירן, וועגן א תענוג פון פופצן מינוט וועסטו פארלירן א לעבן. בעט דעם אייבערשטן, רבונו של עולם איך וויל תשובה טון, בעט דעם אייבערשטן, רבונו של עולם העלף מיך, האב אויף מיר רחמנות, העלף מיך, איך וויל זיין אן ערליכער איד. א מענטש האט חתונה געהאט, וועסטו גיין קוקן גארבידזש, גיין קוקן וואס. מוהרא"ש פלעגט זאגן א בחור, א בחור, ס'איז נישט קיין תירוץ פאר בחורים, אבער א בחור האט, איך וועל מלמד זכות זיין פאר בחורים, איך וועל מלמד זכות זיין פאר בחורים, איז געווען אין אומאן, און מוהרא"ש האט אזוי געוויינט, איך קען עס נישט פארגעסן, פאר תקיעת שופר, ס'איז געווען 2 יאר וואס מוהרא"ש האט מיך מכבד געווען צו זינגען די ספרדישע פיוטים פאר תקיעת שופר, בין איך געשטאנען דארט ביי תקיעת שופר, לעבן מוהרא"ש. און איין יאר האט מוהרא"ש נישט געהאט קיין כח, האט ער געבעטן א בענקל זיך אוועקצוזעצן, האט ער זיך אראפגעזעצט, און ווען מ'זאגט די זיבן מאל למנצח, נעמט צייט, ווי לאנג נעמט עס? מוהרא"ש האט אזוי געוויינט, איך קען דיר נישט געבן, אזוי ווי א קינד וויינט, אויפן קול, בכיות נוראות, אזוי געקאכט און געקאכט און געקאכט און געקאכט. מינוט. כ'מיין כ'האב נאר איין יאר געזינגען. איין יאר האט מוהרא"ש געהייסן שטיין דארט, אויב כ'האב נישט, יא, איין יאר, די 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 יאר וואס מוהרא"ש האט גערעדט צו מיר דארט פאר תקיעת שופר איז געווען אזוי, מוהרא"ש האט מיר געזאגט כ'האב נישט קיין כח צו בלאזן, כ'ווייס דאך נישט איך וועל קענען בלאזן, שטיי דא, זיי יוצא די ברכה, און אויב איך וועל נישט קענען בלאזן זאלסטו בלאזן. און ווען דער הרב חלילי האט געזינגען, ס'איז א לאנגע צייט, זאגט מוהרא"ש לעולם דארף איך זאגן א תקיעת שופר דרשה, כ'האב נישט קיין כח. כ'פיל ווי איך גיי אויס. וועל איך דיר זאגן די תקיעת שופר דרשה. דארט איז געשטאנען אויך אשר סאלאמא, א גבאי פון מוהרא"ש. איך האב אים געזאגט די תקיעת שופר דרשה. איינער פארציילט מיר אז נעכטן נאכט ראש השנה דא אין אומאן, דא ארויף, האט מען געטראפן 35 בחורים פון דא, פון וויליאמסבורג, מאנרא, אין א שמוץ פלאץ. איך וועל ארויפקומען אויבן אין הימל וועל איך זאגן, איך וועל זאגן פאר בית דין של מעלה אז זיי זענען נישט שולדיג, ווייל זיי דארפן חתונה האבן. ער האט אזוי געקאכט, אזוי געקאכט, ביז ס'האט אים אנגעפאנגען גיסן בלוט. דאס האסטו געזען א מענטש זאל אזוי וויינען און בלאזן די נאז, אז ס'האט אנגעפאנגען די בעקיטשע, די ווייסע בעקיטשע איז געווארן בלוטיג, די טלית איז געווארן בלוטיג, מ'האט געברענגט וואסער, מ'האט געווישט, געוויינט און געוויינט און געוויינט און געוויינט, איך. וועל מלמד זכות זיין פאר בחורים אז זיי דארפן חתונה האבן, אבער דו האסט חתונה געהאט! דו גייסט טון שמוץ! ביסט דאך א חסר דעה, האסט חתונה געהאט! אה, דו קענסט נישט מיין שטוב, כ'האב נישט קיין שטוב. וואס ביסטו א אויבער חכם, ווערט א שטוב. מאך זיך א שטוב, מאך זיך, בעט דעם אייבערשטן אז ס'זאל דיר זיין געשמאק אינדערהיים. געב גוטע ווערטער אין שטוב. פארוואס ביסטו אזוי א אויבער חכם? נע, איך האב נישט וואס צו טון, נישט וואס צו טון. ס'איז נישט אמת, ס'איז תלוי אינעם מאן שלום בית. ניין, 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 ווען דו זאלסט וויסן וואס איך האב, וואלסטו שוין לאנג גענומען דאס לעבן. פיין, און ווען דו וואלסט וויסן וואס איך האב, וואס איז אזא גרויסע קונץ צו זאגן, נא, ביסט צולייגער, ביסט מחזק, דו ווייסט נישט, דו קענסט נישט וויסן וואס איך האב לעבן, איך האב א שווערע לעבן, און ווען דו זאלסט וויסן וואס איך האב, יעדער מענטש, דאס האב איך פריער געזאגט, א אינגערמאן זאגט פאר איינעם ער האט א גוטע שלום בית, ווער דיין ווייב? וואס האסטו דא געזאגט, וואס הייסט ווער מיין ווייב? ווער בין איך? ווי קומט אריין ווער מיין ווייב? מיין ווייב איז פונקט ווי דיין ווייב! מיין ווייב קען בלאזן פונקט ווי דיין ווייב! מיין ווייב קען זיין קוקו פונקט ווי דיין ווייב! ווער בין איך פרעג? אפשר שלינג איך? אפשר האב איך אביסל שכל און איך שלינג עס אראפ? איך קען אפשר איך קען אויך צוריק ענטפערן, איך קען אויך מאכן א פייער אין א מינוט, איך שלינג עס אראפ. שלום בית איז תלוי אין די מאן, דאס האט מוהרא"ש געהאלטן. און מיט דעם ווי לאנג איך וועל האבן די זכי' צו רעדן צו מענטשן וועל איך זאגן וואס מוהרא"ש האט געהאלטן נאכאמאל און נאכאמאל, ס'איז תלוי אין די מאן. און די אלע אזוי גערופענע עסקנים וואס זיי מאכן גיטין זענען עתיד ליתן את הדין. ס'איז דא א גרויסער באשעפער וואס איז בסוף די מעשה מיט חד גדיא. מוהרא"ש זאגט פארוואס זינגט מען חד גדיא נאכן סדר? א מענטש ווערט אזוי דערהויבן ממש אין די לופט אין די לופט ממש ער פליעט ארויף ממש צום אייבערשטן. נאכדעם זאלסטו וויסן אבער דו וועסט טשעפענען איינעם וועסטו עס צוריק באקומען. חד גדיא, א קעצל האט געביסן די ציג, א שרעקליכע מעשה, זעט אויס ווי ס'איז א געוועלד. באלד וועסטו כאפן א ביס פון א צווייטן. ווער ס'טשעפעט א צווייטן, דאס איז די חד גדיא מעשה, ס'גייט אזוי איינס אויפן צווייטן, דו טשעפעסט איינעם, וואס מאכסטו א גט? וואס רעדסטו צו א מענטש זאל זיך גט'ן? קענסט נישט? קענסט נישט? זאג אז איך קען נישט. וואס פרייסט דיך אז דו האסט געמאכט א גט? וואס איז די שמחה? די וואך האב איך געמאכט אסאך גיטין, וואס איז די שמחה? וואס איז די אויפטו? ס'איז דאך א מורא'דיגע בושה. ווען מען דארף שוין יא מאכן, שוין דער דער רב מוז דאך עס מאכן. דאס איז נישט קיין זאך וואס מען טוט זיך אויף מיט דעם. שלום בית האב איך געמאכט, דאס איז א אויפטו. שלום בית איז תלוי אין די מענער. ווייסט נישט וויאזוי וועסטו וויינען צום אייבערשטן באשעפער געב מיר שכל. נישט דא קיין סגולות פאר שלום בית. נישט דא קיין סגולות פאר שלום בית. מוהרא"ש איז געקומען דא אין ישיבה און געגעבן א סגולה פאר בחורים, ווער ס'זאגט פערציג מאל מסכת תענית וועט האבן א שידוך. איינער איז געקומען פרעגן מוהרא"ש צו ס'העלפט פאר שלום בית. מוהרא"ש האט געזאגט, שלום בית דארף מען זיין א ותרן, שלום בית דארף מען זיין א סבלן, שלום בית דארף מען בעטן דעם אייבערשטן. עס קומט יום טוב פסח דארף א מענטש בעטן, רבונו של עולם איך וויל ארויסגיין פון מצרים, איך וויל האבן שלום בית, איך וויל האבן א שיינע לעבן, פשוט'ע דיבורים נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, רבונו של עולם איך הער א דרשה וועגן שלום בית, אין מיין קאפ פיט עס נישט אריין, איך זע נישט קיין וועג וויאזוי איך קען עס, ווייז מיר דו א וועג, העלף מיר דו, ביים אייבערשטן איז עפעס א קליינע זאך צו מאכן זאלסט האבן שלום בית, איך פרעג דיך. וואס איז א גרויסע זאך ביים אייבערשטן, וואס איז א קליינע זאך ביים אייבערשטן? ביים אייבערשטן איז אלעס מעגליך, נישט דא קיין טבע, נישט דא קיין מקרה, נישט דא קיין מזל, דאס האט מוהרא"ש געהאקט און געבראקט אין אונז אלע יארן, און דאס דארף מען אונז ווייטער מפיץ זיין פאר נאך מענטשן, נישט דא קיין טבע, ס'איז נישט דא קיין מקרה, ס'איז נישט דא קיין מזל, דאס איז מיין מזל, איך בין נישט מצליח, נישט דא אזא זאך אין א סעקונדע קענסטו מצליח זיין, נישט דא קיין טבע, די גאנצע טבע איז די אייבערשטער. דאס זאלסטו פארציילן פאר דיינע קינדער במשך די גאנצע יום טוב פסח. וואסער, ס'איז א טבע זאל זיין וואסער? נישטא קיין טבע, פלוצלינג ווערט עס בלוט. און פלוצלינג ווען א איד טרינקט ווערט עס צוריק וואסער, און ער פארקויפט עס פאר די גוי, געבט עס פאר די גוי ווערט עס בלוט. גוי געבט געלט ווערט עס וואסער. שפיר, די אייבערשטער האט געוויזן וואס די טבע איז, זעסט טבע? זעסט א קאפ וואסער? ביים אייבערשטן איז אלעס מעגליך. די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו הייב אויף דיין האנט, גייסט צו חול המועד מיט דיינע קינדער צו א ocean, זאג קוק אן, די אייבערשטער באשטייט דא, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו הייב אויף דיין האנט, און שפאלט עס, און עס האט זיך געשפאלטן. דער הייליגער רבי מיילעך האט אמאל געוואלט ווייזן פאר זיינע קינדער און אייניקלעך האט ער געהייסן אריינברענגען א לבור, איך ווייס נישט צו עס איז געווען שבת שירה צו עס איז געווען שביעי של פסח. עס געהערט פון רבי יענקעלע, איך מיין אפילו רבי יענקעלע זאגט אז איך ווייס נישט ווען עס איז געווען צו שבת שירה צו שביעי של פסח. קוקטס קינדער, זעסט א שיסל וואסער? אזוי האט משה רבינו געשפאלטן די וואסער. ער האט ארויפגעלייגט די הענט, עס האט זיך געשפאלטן. עס האט זיך געשפאלטן. אבער וואס הייסט, אבער זאגסט פאר א מענטש, דו ווייסט, דו קענסט האבן א ישועה. פרעגט ער מיך, וואס הייסט? לאמיר זאגן מ'האט מיך אראפגעשניטן מיין פיס. איך קען בעטן די אייבערשטער פאר פיס? יא, דו קענסט בעטן די אייבערשטער פאר פיס. ביז, זאג איך, ביז ווי? דער הייליגער ר' מיילעך האט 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 פארברענט זיינע הענט און געבעטן דעם אייבערשטן ער דארף א הענט פאר תפילין לייגן. ווייל דו בעטסט עס נישט מיט א אמת. באשעפער איך דארף א פיס, יא איך דארף א פיס, מען האט אראפגעשניטן מיין פיס איך דארף א פיס. דאס קען מען נישט בעטן. Okay, דו בעט עס נישט. יעדע זאך קען דער אייבערשטער טון, ס'איז נישט דא אז וואס דען דער מענטש איז מייאש פון דעם. דער מענטש גלייבט נישט אין דעם, דער מענטש טראכט, א צענער קען מיר דער אייבערשטער יעצט געבן, איך דארף א סענדוויטש פשוט, איך גיי אויס פאר הונגער, אבער פאסט מיליאן דאלער קען ער מיר געבן? ביי דיר אין קאפ האסטו עפעס א בערך א מעסטער, א פיבער מעסטער, פונקט ווי ביז ווי דער אייבערשטער קען דיר העלפן, דער אייבערשטער קען אלעס טון, דאס חזר'ט מען פסח, און דאס דארף מען איבערגעבן פאר די קינדער אינדערהיים, אמונה, אמונה פשוטה, דער אייבערשטער העלפן, מען וועט זוכה זיין, מען וועט רעדן צום אייבערשטן, מען וועט זאגן אביסל משניות יעדן טאג, שטייט אין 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 דער רבי זאגט אז משה רבינו איז געקומען אין מצרים, האט בלעם האט געהאט צוויי גרויסע קינדער, כישוף מאכערס. זיי פרעגן משה רבינו, וואס איז דיין פלאן דא? וואס ווילסטו טון פונקטליך מיט די אידן? זאגט ער, איך וויל זיי צוברענגען צו די גרעסטע מדריגות. האבן זיי געפרעגט, דו גייסט נעמען די מענטשן וואס זענען אין שאול תחתית, דו גייסט זיי ברענגען צו מתן תורה? וויאזוי? דאס איז מענטשן זענען געווען אין מ"ט שערי טומאה. האט משה רבינו געזאגט אז זיי וועלן זאגן אסאך משניות, זיי וועלן זאגן אסאך גמרא, זיי וועלן אסאך רעדן צום אייבערשטן, וועלן זיי קענען צוקומען צו דעם. אזוי טייטשט דער רבי די מדרש. תבן אתה מכניס לאפרים, דו ברענגסט אריין תבן אין אפרים, תבונת התורה, אמרי אינשי. אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר אויך זאגן משניות, אונז זאל מיר זאגן גמרא, און אונז זאל מיר זאגן תהלים יעדן טאג אביסל, און זאגן אביסל חומש, און מיר אונז ארויסגיין פון מצרים, מ'דארף גלייבן אין דעם, און בעטן דעם אייבערשטן, מ'זאל זוכה זיין צו אלע גוטע זאכן.